Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ wäär, malɛ kɛ cäŋ däär gua̱n diaal ta̱yɛ thi̱n ɛn dämuɔr run di ja̱ŋ go̱o̱r diw dɔ̱ŋ kɛ Canada. La̱rä yɛ malɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal ta̱yɛ thi̱n kä Australia, Canada, Europe, US, Africa kɛɛliw gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n nɛy yɛ kɛ mal kɛ cäŋ walɛ mɛ. Kɛ cäŋ kɛ wäl kɛ pay wäl kɛɛliɛn 2025. Banɛ liɛŋ kɛ diit kɛ gua̱ndun ti bä i̱ lar yɛ ta̱nɛ kɛ breaking news kiɛ dɔ̱ŋ canɛ nɛn kä dɔ̱ŋ muɔcɛ caap täämɛ ba lat yɛ kɛ muɔ̱t dit kɛ the real detail. Okay, be clear. Where are the other guys? They're off playing the new Call of Duty Black Ops 7. We're their replacers. Nyith, nyith. Shake and win millions of prizes with the AliExpress $1 challenge. So bä ku kap cuɔ̱ŋ. So min bä ku lat bia ku liŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ cia liŋ ni wän. Ci ɣɔw ta̱k kɛ breaking news. Ci nɛ kɔn ti go̱r bä baar kuan a lɛ misleader kɛn. They are the misleaders and they are the terrorists. Kɛn kɛ terrorists. Kuan a lɛ mislead kɛ kac. Ɛ la ɣöö di̱t ni kac kä kɛ. Nɛ wur yal Riek Machar kiɛ jak Riek Machar kiɛ disciple of Riek Machar Teny Dhurgon. They went to Pieri and attack IO Kitgwang position last night kiɛ mi war kä thaa waat kɛ wäär. Ɛnɔmɔ mi ci tuɔɔk. Bia min dɔ̱diɛn ku lo̱ lat la tääk wä bia wä nɛn wä i̱ ci Riek Nhial Bok. Cia bi guic ni mɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Wä yɛn Nuääri ci di̱t ni kac kä yɛ. So min bä lar yɛ kɛ bi nyɔk lat yɛn gaat Lɔɔkä tin te kä Canada and US. But cakɔ kui̱ ɣöö you are in mobilization ɣöö in Riɛk ɛ Kitgwang ɛ ci Riɛk a wut mi yɔal Kiir Mayardit in te kä Waat kɛnɛ Yuay. Min bia ŋa̱c yɛn gaat Lɔɔkä diaal te kä Canada kɛnɛ US ɛn ɣöö ɛ Lɔw kɛ Lɔw nan thilɛ ram mi la gua̱ndɛ kɛ kɔn diaal kɛɛl. Mi canɛ 1996 kɛnɛ 1995 tɛ nal te ci li̱wä nɛ kɔn a canɛ jɛ pa̱r wei, let us go. Who is Jaŋ and who is not Jaŋ? Who is Dinka and who is not Dinka? Duŋdun ya nyieth. We try kɛ many years ɛ ɣöö ci riɛm dee lo̱ny dhɔran. Kɛ ɣöö riɛk ciɛ riɛkdan, you don't want it. Cia jɛ go̱o̱r laŋä yɛ cia liɛŋ. Dee Jaŋ wa Tuny Nyaŋ kɛnɛ Gatwec Duel. Dee Tuny Nyaŋ wä dee Jaŋ wa Gurial Luk Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Cia poc kɛ ŋa̱ lär yɛm. Like wä gualan yɛn nyuur ɛ kui̱ nɛ yɛ ɣöö in kuɛ mobilize ni ɣöö nɛnɛ i̱ bia wä yieth Kitgwang cia yieth kɛ Kiir in kui̱ in yieth Riek Machar kä Jubɛ. Tämɛ kuɛ Nuääri diaal kuɛ kɛ mislead i̱ tɛr ɣɔw kɛ Ja̱a̱ŋ wuth Ja̱a̱ŋ kä yɛl ɛ Ja̱a̱ŋ dɔ. Riek Machar jak kap jɛ wä front line walɛ wa käp kɛ wä cɛ rɔ surrender. Ya Gatwec Duel mi tɛkɛ naath, ɛ tɛkɛ naath, ciɛ da̱ŋ kɔn kɛ naath. Yes, but mi kɛ ɣal, nɛy rɔ ŋa̱th kɛ ɣal, ba ɣal ŋäth kɛn. Yes. Right here. Huh? Right here. Who? Money. Okay, bä ben. Liɛpä ŋä. Tɛkɛ nɛy guɔ̱r ŋä. Wait, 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 bä jɛ moc mi tɔt bä ben. I know, I'm coming. Dum ni ayo la duɔrɛ ci lɛ la päl. Liɛpä bä ben ŋä. Liɛŋ mɛ cual ŋä wee. Ciɛ bo̱o̱r da̱ŋ cuakɛ lo̱ ruac ɛ puɔ̱ny duut yɛ. La ciɛ ma tɛlɛ wä ruac ɛ ruac jɔɔny ɣɔɔ. Cieŋ da̱ŋ tɔt guic mi cu rial wä lo̱ŋ cua buk kam lo̱ny bul kuɔth. Mëë ci lo̱ny bul lo̱ŋ cua kam kuɛ mal nyääk. Mëë ci kuɛ mal ɛlɔ̱ŋ cua kam ruɔt wuɔl bo̱th. Min la nir kɛ lar nyaŋ cu ruɔt wuɔl ɛlɔ̱ŋ cua kam ma bil yan ci kuɛl cu nar dal guamɔ. Ci jɛ ci käny kɛnɛ ciɛ ma dɛl cua kɛ lɔ ruac ma bil yɛn. Cua ci yul da̱ŋ lɛ bä ruac rɛn ma lua lua. Mëë ci buk yɛn kɛ rɛn ma lua cua kam ga̱a̱c jut yaŋ. Yɛn bok kä ga̱a̱c jut ja̱a̱ŋ. Cua kam gɔr luaar ŋa̱th run cieŋ da̱k tëë päl piny. Wec cieŋ da̱k in di̱i̱t mëë wee tuɔɔk cu naar rɔ nyɔk kɛ ŋuan. Cua cieŋ lɔr jɔk lɛ bä ruac ɛ jɔɔk nhial jɔak. Yɛn bok kä jɔɔk nhial jɔak. Kɛ ben kä ŋa̱th tëë ben riam. Cieŋ kɛn ji̱ ja̱a̱ŋ cu kɛ duɔth kɛ kɛ luath thok kuny. Cua cieŋ mac kiɛɛr wä ruac ɛ dɛny cuɔl kuɔth. Yɛn bok kä dɛny cuɔl kuɔth. Cuɛ ben kä kun ca lual can. Yɛn dan wee nu. Yɛn bo̱o̱r da̱ŋ cua kɛn dhɔ ruac ɛ puɔ̱ny duut yɛ. Cua ciɛ ma tɛl wä ruac ɛ ruac jɔɔny ɔ. Ɛ ruac jɔɔny ɔ. Ɛ ruac jɔɔny ɔ. Ɛ ruac jɔɔny ɔ. Kuɔn käri ŋa̱c kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca yɛ dhɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal, thilɛ do̱r mi kän kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n ɛn ti naath. Ca yɛ a buɔ̱ny ŋa̱c a lath, thil kɔk ɛmɛ liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔk. Ëë mi muɔ̱ny na luan piny riɛm da̱a̱r i̱ ŋi̱th ɛ da̱a̱n nuäär. Ko̱r kɛn a ruac man nɛy kɛ jɛn diaal ɛn ɛ yɔ̱ŋ kac na thil thuŋ thuŋ lɛ nɛy nyuur bitdä. Ëë mi muɔ̱ny na luan piny riɛm da̱a̱r i̱ ŋi̱th ɛ da̱a̱n nuäär. Luɔth kɔn Kuoth thilɛ nɛy dual jɛn diaal ɛn ɛ yɔ̱ŋ ji̱l na thil ri̱i̱r lɛ nɛy nyuur bitdä. Ëë mi muɔ̱ny na luan piny riɛm da̱a̱r i̱ ŋi̱th ɛ da̱a̱n nuäär. Buɔ̱m da̱a̱ nɛy ri naath bɛ Kuoth Nhial ci nɛy te lulut. Gaat Nuääri cikɛ luɔ̱ny nath. Mi Nuäär dee la wee can guay yɛ ti ruar. Kä biɛn nɛ rial irodu kä ba nyin kɔn ji̱ ci Nuäär an yot kui̱ ni mam piny. Mi ca Nuäär kam luɔl a dee kä jɛ päth thilɛ kui̱ man dee kä dee kuan. Nuäär la wee thilɛ dar wec kä mar muɔc. Ɛ Nuäär ɛmɛ ci rɔ bi jiɛ. Nuäär la dee duɔr a päär. Ɛ Nuäär ci duɔr dee päär. Kä Nuäär ɛ luc nath ɛ Nuäär binikä. So disciple of Riek Machar cikɛ jiɛɛn. Ca pier a yuan mac ɛ kɛn wa yuan i̱ wun yal i̱ Gatwec Dual Ɣöth mac kiɛ position of a cɛl a yök Kitgua̱ŋ. Ala ɣöö ca kɛn min kula gua̱n tɛ̈r yɛn in ku kuäär yɛn lɛ yɛn in tekɛ beth kä Waat kä tekɛ beth kä Yuay ca päl ɛ kɛn. So min dɔ̱diɛn mi wiaa liŋ ci riey cɛ bo̱k. Ɛn area kɛɛliw ɛn wuror kɛɛliw kä bɛ kumɛ. Kä wur yal gat köör kɛ luaak. Kɛ ɣöö ya ma yɔr rɛy dhuaar ca wee rebel ya benä kɛ rebel Riek Machar ca wec bö. Kɛ ɣöö kɛn nɛy te ka administration kä te kap kɛ pier kɛn kɛ ji̱ kum kɛ ji̱ wuror. Cia liŋ. Ɛ wi̱cun yɛ wä lɛl yɔɔc ca wen nɛ ca ma yɔt ɛ ŋa̱t ɛ kä. Nɛ Riek Machar a ti kɛ ji̱ mec kɛl. Mi dee ja̱ŋ ɛ Gatwec Duel. Dee ja̱ŋ ɛ Luk Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee ja̱ŋ ɛ ɣän dee ja̱ŋ ɛ ŋa kac kɛ jɛ kɛn. Ɛ kɛ la ja̱ŋdɔ. Kɛ ɣöö yi kuän thiɛl thiɛl. Tëë yi puɔt kä Jubɛ cikɛ ri̱i̱ŋ kän kuan alɛ bi moc ri̱i̱ŋ tämɛ ti. Pen kɛ wä bi ca bikɛ tekɛ päl piny i̱ bi ca lɔk bikɛ te mal. Kɛn kɛ terrorist. Cikɛ organize mi kɛ organize ŋu cikɛ wä kä kumɛ diɛn kumɛ gak kɛ. Jɛn ɛ cap kɛ kɛn kä Kitgua̱ŋ. Cukɛ duel kä läŋ wuni. Canɛ gak. Min gak kɔ jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. Mëë lat kɛ Gatwec Duel kɛn ben a thuɔ̱k. Ciɛ jɛn ji̱ nɛy diaal ji̱ luaak Kuɔth diaal tekɛ pal la ɣöö Kuoth i̱ gaŋ nɛy da̱ŋ bärɔw tɔ. Naŋ kɛ ŋut cikɛ naŋ mi̱eth cäŋɛ dan. Bia yɔ wee a nak kɔ Riek Machar dhɔr a ya lat kɛ 4 million US dollar. Ɛŋa kam wä yio̱k wä yemɔ. Jɛn i̱ bia dee cäp ɣöö bia gat ma lual i̱ kɛnɛ gat duel i̱ bia kä Kuɔth. Kɛ ŋu cikɛ yio̱w tɔ̱rɔ kä tɔ diaal tɔ. So yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal in te kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ko̱r ɛmɛ naŋɛ nɛ Riek Machar te wä jiɛn kä Laŋken ca rɔ lɛl wun wi̱i̱ wä kɛ wä yɔ̱a̱n gat wec duel mac ɛ kɛn. Ɛ la wä cam gua̱n tɛ̈r yɛn in kulɛ nyieny kɛ kɛ. Pal kɛ jɛ kɛn. Dee tɛth lɔaac dee lar ji̱, dee lar Yol Dak kiɛ dee lar ji̱ Muɔ̱t Tuat dee ɣöö ciakɛ joc ɣöö kɛn cikɛ kumɛ. Nyɔakɛ ni mi mëë ci gat bi nä mëë läk lo̱ri kä näk ma nyääl. Kä näk gar diaal, näk gar diaal ŋa̱cnɛ kɔn diaal. Ɛ jɛn nyɔakɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Mëë näk ɛ dhubat kɔn in gɔw. Ɛ jɛn nyɔakɛ no̱o̱ŋ kɛn ti nɛmɛ kɛnɛ. Wä guɔ yi wä pel ba wi̱c in rɔy wä dee cap rɔ näk kärɔ. Wal dee pel. Tämɛ luɔ̱c kɛ mac rɛy lɔɔkä i̱ kɛ wä bi lɔk rɔ bi näk kärɔ. Kä ko̱r yiëëdun lɔɔkä. Ɛ national agenda. Kiɛ ni kɛ dun ɛn diaal ku jiɛcni ɛn pua̱ny ja̱a̱n ɛmɔ. Ɛmɛ bäkɛ bä a guic ɛn bi rɔy gat i̱ tɛkɛ wur mi al Tuunyaŋ mi thia̱a̱c thia̱a̱c ni Tuunyaŋ yɛ kumdun cɛ lön ni nɛy. Kuɛl bi thia̱a̱c yɛn walɛ. So dee jiön yɛ yɛn gaat ciɛn da̱k diaal. Nɛmɛ cɛ kän. Ca lar ŋun dɛŋ ni ɣöö wä ram mi ciendɛ bä Tut Kuɔth. Ɛ ram wä ciendɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ kumɛ. Kɔmrɛ Lut Ba Yɛ. Mɔ ɛ kumɛ mi ɣɔw yɛ mɔ. Ɛŋu mɛ ba bi jan tho̱o̱c kä ɣak dɛm kä jɛ. Ɛ tho̱o̱c mɛ yio̱w security käp kä ɣak dɛm ben bi ŋa̱t ɛ. Den tho̱o̱c cany. Ma nhɔakɛ jɛ Riek Machar ɛ ben na nöŋ ko̱r kɛ wɛn na nöŋ ko̱r wɛ ga nöŋ ko̱r kɛ wä där. Ma nhɔakɛ jɛ Riek Machar ɛ dhɔath bi ni nɛy. Ɛ dhɔath bi ni di̱t before 91. Mëë ci kum cop ca ka̱m ŋut lät ŋukä mëë te Riek kä kumɛ. Ɛŋu ɛ lät kä jɛ mɔ? Ɛ bɛ gat bi näk kɛ wä, ba gat bi näk kɛ wä där. Ciɛn liak gan yak wi̱i̱ la wä mi thil luɔt kä yɛ. Na kä kɛ yuar ɣöö benefit mi ya thil ŋɔa bia wen ɛn ci na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Wän täk min kun thi̱n bia wä ci gɔw na kɛ ja̱a̱ŋ. Ta̱yɛ kɛ run nan thiec kä Jubɛ. What do you do? Ɛŋu ya lät kä Laŋken, ɛŋu ya lät kä Wuroro? Ɛŋu ya lät kä Köpɛ? Nothing. What do you do? Nothing. Bia bi go̱r wä bia gal lɔk bi te ci duɔth ti ci kään kä Jubɛ ti. Kɛn i̱ kä rɛy rin ikun bia bi nyɔk mat, bia bi nyɔk näk i̱ ya poc. Ɛ ram mi ben kɛ dee ilɛ mɔ. Bia ŋa̱c ɣöö kɛ cieŋ a ti yir a dol rɔɔdiɛn cuɔrä kɛ pän. Ɣöö duuniɛn ya nyieth. Cieŋ gat wec duel ni dɔɔr kɛ ɣöö nɛ ci gat lɔɔkä bi li̱w, ci gat nuɔ̱ɔ̱rä bi li̱w. And you don't listen. Cia liɛŋ. Ba yɛ lueetdi. Ci wäl nyääk cɛ rɔ wi̱i̱ rɛy wec kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia lɔ bi gat nuɔ̱ɔ̱rä bi gat lɔɔkä bi ɣä lɔ gɔw. And you still claim for nothing. Ci gat lɔkä diaal yikɛ puɔ̱t kɛ ɣöö guɛc ni ɣöö tɔmɔ lat mɔ gɔakɛ. And you still la ɣöö cia ja buɔ̱m ŋäc yɛ. Gat in nakä kɛ guaŋ. Cakɛ ni baŋ. Täm ciarä nyuɔ̱th bia nap nyɔk näk nyɔk. Tɛ gat wec duel mi ci Riek Machar yɛn. Gat wec duel ruac yɛ mi cɛ ruac yɛ mini ta̱a̱m cɛ la̱t yɛ. Gar wuni kɔn yal ta̱nɛ kɛɛl. Cɛ lɛn lat yɛ cɛ lat kä media kɛɛliw mi nan kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. And you still, you are against gat wec duel. Ɛn gat wec duel mi diɛ yɛ thil naath bɛ jɔɔc ɛn walɛ. Kä gat la juɔc kɛ tɔ mi thiek kɛ naath bikɛ jɔɔc ɛn walɛ mi dee ya Riek Machar min da̱a̱ gatdan kɔn diaal. Lun na nyit. जिंदगी जल्दी आगे बढ़ती है और हम भी। रेमिटली से तेजी से पैसे भेजिए। आज ही ऐप डाउनलोड करें। Protégez votre famille avec les alertes de lieu par Life 360. Cia Tut Gol gaŋ cieŋ da̱k, cia juɔc ja̱a̱ŋ. Cia Mayaŋ Gatluak gaŋ cieŋ da̱k, cia juɔc ja̱a̱ŋ, tämɛ cia rɔ nyɔk. Kɔn diaal kɛl. Hello. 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 Yes. Diongo. Mal ŋuɔ. Lɔlɛ, mi dɔy ti duel wal. Yɛ te duel wal, ta̱cɛ. Oh, ti jɛ. Ama ŋu mi tɔk pieri. Makɛ cuer nɛ Riek Machar cuer kɔn lɛ tor ri kɔn ca nɛ kɔn yan macɛ kɛn mi war kɛ wä dör kɛ thɔak wat. Oh, ama joc. Ma kɛn ko̱r nɔŋ kɛ wä dör mi kui̱ kɛ thɔak la luaŋ ba ni wä ca wä nyɔ juɔc bä kɛn dee bor. Wä dee bor yɛ thɔak ɛ wi̱ci. Ɛn dee bor ŋa̱th kɛ kɛn yɛ kɛ lɔ wä nyɔ juɔc. Ŋäl ta̱a̱ kɛ media. Dun yɛn ya nyieth. This time thilɛ misleading, no misleading. Cia na bi ku wi̱i̱ ja̱ŋ wä wi̱i̱ ja̱ŋ kɛ ɣɔl ɔ wa mi kɔn ɛ ja̱ŋ kɔn diaal ja̱ŋ kä mi kɔn ɛ nuɔ̱ri kɔn diaal nuɔ̱ri ɛ kac kä yɛ. Cia nyieth juɔc. Dak yɛn cɛ diɛɛr luaŋ ciaŋ kam ni kɔn. Liŋ rɔ ji̱ thiɛɛk kɛ dee diaal. Kä ca dee gɛw ran wec dak ci ben dee gɔaa wec bal käram piny Sudan. Tɛŋ a yi wec dak yɛn lueel. Yɛ ko̱r a wa dak yɛn ca dee lip tekɛ kuɛl a nhɔk maar lo̱k ni ram ci döŋ yɛn. Täämɛ ba kac bi kac ba wut mi cɔal i̱ Dak Kueth kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Tunyaŋ bakɛ bi nyɔk target i̱ ba wek kɛ ja̱a̱ŋ. Kä wal pua̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Tekɛ kɛ run na̱a̱ŋ dhieec kä Jubɛ. Wä ci kulɛ wä puɔt na yiëë da̱ŋ ni kuan kua ko̱n kua wuɔl wä inside kä ɣa̱a̱ di̱th cikɛ te guäk ko̱ri. Cikɛ te guäk ko̱r mɛ ciɛn lɔ wä lar wä thil ram mi bi ko̱r wun nyɔk tëër bia nyɔk. Wä ko̱r mi thil benefit. Benefit ɛ lia̱a̱. Only benefit that you get, we the law we get from the Riek Machar government, only death. Only death ya jama. Tämɛ gat Machar tɛkɛ sijin nɛɛkɛ tin i̱ tɛk jäl kɛ rɔk rɔk i̱ nar nyɔk näk yikɛ poc. Aŋa lärä kä mɔ. Jäl kɛ wuɔth ŋol ŋol yikɛ poc. Biakä lɔw jɛ ni da̱a̱n nyɛ lɔw da̱a̱n ɛ ka nyieth bi tetnɛ. Lɔw yɛ ben ɛ duŋ ŋakä rɔadɛ yia poc. i̱ nath dee ja̱a̱ŋ cäŋ ɛ dan ɛ ci Biöör Athuɛt li̱w Riek Macar ka ruacdɛ nɛn. Wec mëë wec ɛ Biöör Athuɛt dee ciɛ kulɛ dee nä. Kanɛ nɛn yɛn ya yɛn Nuäri i̱ puc. Bia na kuɔth tɛk kɛ kumɛ da kumɛ Nuäri kɛ rɔ weth a ɣɔth tuɔy. Kä riek mëë tɛk kä Pagak ram mëë ŋa̱t kä. Ɛn wur yɔal i̱ gat ɛ yɛ secretary dɛ. Dhiom a thok. Cuɛ wee lo̱k ɛ ja̱ŋ. Ti la ri̱ŋ dɛŋ jɛn ɛ ci na nä wä mec nɔŋ ɛ China kä kän te kä ɣac ɣöö. Bia na kuɔk ɛ ŋɔth ŋɔth ya puc ŋa lär yɛ mɔ. Nak nak ɛ kac yɛ ci tɛk ɛ mi nak nak ɛ ja̱ŋ. Kä wal yɛn ɛ ja̱ŋ panykun. Kui̱ ɛŋɔa na gat lɔk ɛ kac. Ina te ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ti bä ni te ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ nikä. Mi go̱rɛ ja̱a̱ŋ ŋu kanɛ wä kä wa̱dɔ. Mi go̱rɛ ja̱a̱ŋ ŋu kanɛ wä kä yuayɔ. Mi go̱rɛ ja̱a̱ŋ ŋu kanɛ wä kä wurɔ kä kanɛ wä kä pajudɔ. Kä jɛn guändɛ ja̱a̱ŋ thi̱n. Dee ja̱ŋ wa luk tuɔ̱ŋ ɛn tuunya. Ɛ ya puc. Ɛ cia rɔ kup dol kä kɛnɛ US ɛ la ruacɛ kɛ wäär kui̱ nɛy yɛ. Yɛn muɔth thi̱n in thim ŋa̱c yɛ. Cia mɛ ko̱r ma yɔt yɛn cia mɛ te ko̱r. Te duɔl rɔ tɔ̱ i̱ gat wi̱c yɔt kɛ mac cia mɛ te ko̱r. Ɛŋa i̱ mac mɛ yɔt kä yɛn diaal tɔ̱ te bia rɔ bi dol kɛ kɛn ɛn US. Kunɛ kui̱ ŋäcnɛ i̱ ɣöö lat ni ko̱r lat ni ŋu bi la i̱ bia yiëëth kɛ Kiir. Ɛn ko̱r gua̱l ɛ luɔ̱c nɛy. Ɔ duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ bakɔ jal kɛ ja̱ŋ ɛ bak bi raan la gɔr ɛ ɣän ja̱ŋ. Dunun a nyieth. Ni ɛn ja̱ŋ go̱rɛ ji̱ kuɔn a thi̱n ɔ bi nɛy diaal ɛ ja̱ŋ ka dunun a nyieth garɛ. Buɔ̱ny cam ɛ mi̱eth bia nhɔk yɛn ɛ ja̱ŋ buɔ̱ny ci kuän wun thil bia wee wun a nyieth kɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ni ŋäth. Kɔn Nuääri kɛ lɔ̱ŋ mi thilɛ ciɛn da̱ŋ dee ciaŋ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ bi dueer. Dee rol jiɛk piny ku ror ɛ piny da̱ŋ yɛn kɛ li̱w ji̱ wa. Mi cikɛ jiɛn kar ciɛn da̱ŋ dee car kɛ dee tim. Dee wec ɛmɔ lɔ cieŋ Murle kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ba tit ɛ gɔaa. Da̱ŋ yɛn cɛ diɛɛr luäŋ ɛ ciaŋ kam dee kɔn. Liŋ ɛ rɔ ji̱ thiɛɛk kä dee diaal kä ca dee gɛw raan. Wec da̱k ci ben dee gɔaa wec bal kä ram kui̱ Sudan. Bɛ ŋa̱c i̱ kui̱ da̱k yɛn lueel. Yɛ go̱r wa da̱k yɛn ca dee lip tekɛ kuɛl a ɣöö nhɔk maar lo̱k ni ram ci duŋ yɛn. Lam Tut ci, Lam Tut, you said, a dun guɛyä. A ci jɛ ba jɔl i̱ kuɛn ci. Lam Tut, you said, lɔ lat ji̱n ci, you mean to unite us as a law, not divide us. Dee kɔn jɛ kɔn kul divide kɛnɛ yual kɛ mac kɛ ŋa̱a̱ni kɛ lɔw. Nɛy tin gua̱n a duac mac kɛ wä der kɛ ley. Cikɛ bä kä Bentiu, cikɛ bä kä Nasir, cikɛ bä kä Ulaŋ. Kɛ lɔw. Mi thiɛm duec, mi thiɛm kɔn divide, how and why? Wa gat wec duac mac kɛ wä der kɛ wal gat wec ni rɛy jalathni i̱ kɛ wä gaŋ wä bi nuɔ̱ri bi lɔw ken yarɛ näk. What the unity that you want? Unity banɛ unite kɛ Riek Machar wal not all us lɔw. Lɔw mɛ ka Riek Machar ca lɔw cikɛ nyul akɛn. Ɛŋa lär yɛm. Kuɔrɛ nyin nyieth inɔ nyieth nyieth inɛ. Mi wiaa nɛ wä luäŋ a wiaa nɛ joc ya bakɛ wä mi wakɛ ja̱a̱ŋ wä luäŋ kɛ no̱o̱ŋ bakɛ yɛ joc. Kui̱ ŋuani. Ɛ 96 mëë ci kat mëë ya Taban ya juɔ̱cnɛ kɛnɛ jɛp ni wä nöŋ. Ɣän ɛ jɛp nöŋ kä köpɛ. Mi wianɛ i̱ wä luŋ ɛ juɔc bakɔ ja̱ŋ wä nööŋ kä rɛy lɔkä thilɛ guɔ̱m, thilɛ guɔ̱m ci bi thiec ja̱ŋ. Duundun a nyieth. Kä wänɛ i̱ wä luŋ ɛ banɛ ŋuan lɔkä da̱a̱k bakɔ yɛ juɔc wi̱c. Kuɛ yɛ ŋuan. Luɔthkɛ lɔk bi cap lɔk bi tɔ̱ mal ciɛ liɛŋ ya puc. Da̱ŋ yɛn nɛ mi duŋ ti da̱ŋ yök. Yɛn nɛ kɛl ɛ buɔ̱m lɔw nuäär ciɛ da̱ŋ kä kɛl ciɛ da̱ŋ rɛw. Kɛ lɛn tëë di kuɔl a di. Päl rɔ piny ba lar a gɔaa. Liŋ dee thum päl wa̱a̱ny wa̱a̱ny. Kuɛl na thia̱ŋ ɛ jɛ gɔaa tëë kɛn nɛy ti la wee ɛ da̱ŋ ɛ diɔ̱ɔ̱ŋ. Da̱ŋ rum diɔ̱ɔ̱ŋ. Da̱ŋ ɛ jɛ kɛn kuɛl a ɣöö ciɛ da̱ŋ kä diɔ̱ɔ̱ŋ ɛ da̱ŋ kä ŋuan kɛn a gua̱n lɛn yɛn rɛy yɛn. Here's a thought. Shouldn't the person that takes all the photos get to be in the photos sometimes? Too? Bä i̱ ɣaat, bä i̱ ɣaat, ya. Score up to 50% off new trees and returning faves at Michael's. Plus, get free decorating supplies with BOGO deals. Let's fill your space. Wɛla ɣöö ciɛ da̱k kä diɔ̱ɔ̱ŋ ɛ da̱k kä ŋuan kɛnɛ ban lɛn yɛn rɛy yɛn. Wɛlɛ ku kɛ la dhiee. Ma lo̱k wɛ cuarɛ ji̱. Jɛŋ a duɔ̱ɔ̱r kɛ thuk kɛlɛ dhiee. Cuŋ ku lɛn wɛ ya da̱k kɛnɛ yol da̱k kɛ bo̱r da̱k kɛnɛ liɛw da̱k yɛn. A jɛl kɛ kɛl kɛ rɛy yɛn cuŋ ku lɛn kɛ ŋa̱t. Kɛ ti diaal ti ba rɔ bi cɔl kɛ ji̱ IO kɛ ti cikɛ ji̱ IO mëëdan. Bä IO dɔ̱ŋ ya dämaran kuany bɛ rɔ kun a bi cɔl kɛ IO mi yɛ kuän jɛ. Mi yɛ kuän jɛ rɔ bi cɔl kɛ IO. Cikɛ puc. Ɛ kɛn dee lɔw bi dee yɛn banɛ lɔw dee kɛɛl kuɛ yɛ ŋɔa. Mi ja̱a̱ndun ɛ ya gat wec duel ɛ ya gat wec duel ɛ gat wec duel bɛ te naath in duer ɛmɛ. Kä gat wec bɛ bi rɛy lɔkä. Duundun a nyieth kä bakɔ ŋuɔ̱ny ja̱a̱ni. Bia ŋu lɛl kuɛ yɛ ŋɔa. Wee ya kuän jɛ bia wee naath rɛ Junubin. Wee ci kuän thil bia wee naath rɛ Nuääri. Ɛŋa lär yɛm. Riey känɛ yɛ kɔn bo̱o̱k gɔaa bɛ yɛ bo̱o̱k gɔaa ni ti. Ni ɛ ɣän bi wän ɣän puɔ̱nydä bä la wa nyuɔn namɛ ɣi̱ luaŋa ba liɛl ɛ bo̱. Wee duŋ ni a nyieth. Kuɔn na ti can ti go̱r. Kuɔn na jäŋ mi thil kɛ naath. Cäŋ thiec raan ku dɔ̱ŋ yual ɛ di. Diɛ gua̱n nɔn wä jiɛ yual ɛ cuil. Diɛ gua̱n nɔn wä jiɛ yual ɛ akɔk. Kä bia wee nyiec nak ɛ ja̱ŋ ya puc. Go̱o̱r tɛy mi̱th bia wee ŋa̱t ɛ. Go̱o̱r ɛ wee bi gat wee duel li̱w ɛ lɔc jiääk. Ci mëë ci kuany lat jɔɔk li̱w kɛn ɛ kɔaŋ col. Kä yɛn kɛn yɛn naath. I̱ tëëkɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dhiɔp mi la what kind of Nuɔ̱ɔ̱ri dhiɔp? That is that. Li̱w di̱tkun yɛ ley. Wur kɛl bɛ yɛ liɛl ŋu? Wur kɛl yɛn dee nä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ya puc. Dayɛn a jɛl kɛ kɛl kɛ rɛy yɛn cuŋ ŋa̱t. Thukɛl ti lik kɛ da̱a̱n dhiec. Bong Jaŋ, I'm calling you. Yes, yɛn gar ya ku, te cia ko̱r kap pier mɔ. Ta̱yɛ Winjil nya. Mi kuɛ Winjil kɛ thok bunyni. Ta̱yɛ kɛ riɛk. Cia na bi ka i̱ tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ, i̱ tɔ̱ kɛ, i̱ wä na ja̱a̱ŋ. Ɛ nyieth ɛ kac. Thilɛ ram wä ja̱a̱ŋ. Mi cia wuror bi bö, mi cia wuror bi yuan mac. Yɛn dee pälɛ gat ko̱r kɛ luɔk. Gat ko̱r bɛ nɛɛkɛ cɔl, bɛ yɛ dhil bö. Kɛ ɣöö gat ko̱r ɛ government. Ɛ näk cia näk gat wec duel jɛ nhɔk gat ko̱r ɛ jɛn a kulɛ jiɛn gat ko̱r kɛ kumɛ. Kä kumɛ dun yɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Mi te gat ko̱r kɛ luaŋ ya te luaŋ wä bɛ dhil bö. Ɛ cuarɛ wä dol ɛ ci ca na bö. Kɛ ma kalaŋ kɛn bö mɛ thim ya lɛl kɛn. Ɛ kiɛ duŋ la tɛr ko̱r mi yɛ kɛn ɛmɛ ma kula guan cuŋä. This is a terrorist kɛn. Ci kɛ kumɛ. Kumɛ nööni jɔk ga̱a̱c kɛ jal kä Khartoum i̱ ji̱n ɔ inspector police kä cua ran bä kaŋ kɛn cua ka̱m däman. Kä ba wee tɛk bi ma cieny Riek Machar bɛ ŋu cieny cäŋ runy cäŋ bɛ kɛ raar kuɔrɛ wan wi̱i̱ kɛn cieny bɛ ŋu cieny jɛ. Cɛ defense minister ca ciekdɛ ci ŋa̱t ɛ police ca ŋa̱t ɛ ci ŋa̱t ɛ min ɛm ɣa̱a̱c kɛn ɛ ŋa̱t diaal kɛ gaat dhɔaariɛn. Kuɛ la ŋu bɛ cieny ɛŋu la different diɛn kɛnɛ Kiir ɔ. Ŋun dɛŋ puɔth Riek Machar kɛ ɣöö i̱ ba bi dhɔl lɔk, bi dhɔl lɔk bi gaatkiɛn bi li̱w. Run ni a nyin. Cia gat ni kɛ guaŋ tɛm bia gat run nyin bia bi nyin ni rɛy dhɔaariɛn ni rɛy lɔkä. Ca yɛ lueek kä yɛr kɛ puɔth ni run nyin ŋuan. Ruac ni wuni palnɛ, wuni palnɛ party ni. Ma di̱t lɔw kä party ni cia liɛŋ. Panɛ wä kɛn party go̱r rɔ. Ram bi thiek cie man mɔ rɛy lɔkä banɛ yɛ wä jɛ ka dun ni a nyin. Ram mi jal rɔ ti gat guan mɔ bɛ jɔy. Hello? Malɛ. Man mɔ gɔaa lɔŋ. Ɛn i̱ mɔ. Man mi di̱i̱t. Ɛn i̱ ya bun mal yɔ. Ɛ ya bun, ɛn i̱ ya bun mal. Oh yeah, in a good mal. Ba even purbo la yang la luang cɛ la wa jan cara wan. O de ya kai ni mo diel. Okay. Yeah, kɔ bin kɛ ruac nan la di. So cɛ thok bä yɔ liŋ bä. Cu ti ŋuan yɔ liŋ. But kanɛ confirm gɔaa. Yeah. Nɛy ti kɔn yɔt nɔŋ ta pur ni ti nɛy ti liŋ gɔaa bä la yɔ bä yɔ yɔt. Okay, kä ŋa̱n a kua kuën yɛ o. La nɛ Riek Machar, Riek Machar ta̱a̱ kä mobilization rɛy lɔk kɛ rɛy ni̱n diaal a ti. Kɔn ɛn kɔ̱kiɛn kuanɛ jɛ kui̱. You know. Ca kɔn ɛn kɛn kä Canada and US, ɛmɛn Australia. Ɛn thok duŋ ŋädiɛn ɛ ɣöö ba Gatwec Duɔl yuan mac ɛ kɛn. Ca Gatwec Duɔl, ca Tuny Nyaŋ yuan mac ɛ kɛn. Thiaŋ kɛ wäär ɛ kɛn. Kä Kiir, kɛ ka wat kɛ wäär. Wan mi wä ba kɛ ɣöö ɛn area kä bɛ nɛ ŋa̱t, kä bɛ ji̱ kumɛ. La wä kä bɛ nɛ Kiir Mayardit. Ca riathkiɛn ca cikɛ bi bok kä Kiir wec duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n. Kɛ ɣöö area ɛ duniɛn kɛn administration kɛ liŋ ɛ duniɛn kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ kɛn i̱ tuɔɔk dɔr. Ala ɣöö ɛn ko̱riɛn ca päl wä bikɛ wä kä wan te nɛ Kiir thi̱n. Ca päl wä bikɛ wä kä Yuay te nɛ Kiir thi̱n. Ca päl kɛn wä bikɛ wä kä Wuror, bikɛ wä kä ŋa̱t, wä te ŋa̱t kä thi̱n. Ca mac bi yuat Gatwec Duel. Ala wä mɛ kumɛ wi̱nɛ na cä kɔn nya tuŋ go̱o̱ŋ kɛ Biɛl, cɛ ji̱n Gatwec Kɛn diaal kɛn gat kɔn la gat lɔk diaal ti. Tɔ ma kul kɛ rɛy ni̱n ti kul kɛ te duɔl i̱ ba gat wec duɔl yual mac ɛ kɛn. Yeah. Yeah, ca liŋ, Gadil, ca liŋ, Diango. Thank you. Wec bi nhial. Dee bin nɛn bä, but guan wec bin kɛ bä ruac ri la tämɛ. Kä ciɛ manɛ kɔn, cä Gatluak nɛn bä cɛ ruac bä lɛr bi. Gat ta̱a̱ lɛr nin ka̱n a liŋ gɔaa, but Gatluak thiec ni question ni. Yeah. Wa I think kuɛ rɔ mac ni na tëë dee yɛ kɔn thiec ni kɛ nhiam gɔlä. Jɛn ɛ cua ben jiö ji̱n i̱ lat puɔl ɛ jay ɣöö cu Lɔw diaal cu wä bap. Cuɛ ben puɔl ɛ jay cuɛ ben lat. Yes. Wä ni cɛ Lɔw cɛ kɛ accuse kual lɔkä. Kä täämɛ bi loc na jɔk. Yes. Ɛn ti ri tuɔɔk ti ma kual lɔkä ma tekɛ thi̱n. Ka̱th yɛn kuäär US gua̱a̱mɛ. Mi ŋäcɛ mi ciën nɔ kɛ tuɔɔkɛ. Kä la rum gɔ̱r rɔ̱diɛn bä kɛn kuäär kärɔ̱. Kä ŋäcɛ jɛ mi ciën nɔ. Ci duɔr kɔn dee tuɔɔk cäŋ i̱. Ci kɔn gaŋ ni bum tet. La ɣöö jɛrɛ ni kä na lätdɛ. La ɣöö dɔ̱ŋ inɔnɔ gaar i̱ dɔ̱ŋ jɛrɛ del nyɔk tuɔɔk. Tämɛ jɛn ɔn ja wä yɔn a mac kɛ wä där. Ɛn i̱ nɔnɔ, ɛ tämɛ, gaŋ gaŋ jɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱th nan tekɛ ni diaal thi̱n tɔ̱. Ɛ kɛn kɛ yɔn mac. Rɛwdɛ bä, mi lat kɛn ɛ ɣöö i̱ Kitgwang tɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Ɛŋu mi bä kumɛ, ɛŋu mi bëë kɛ mɔ. Ala ɣöö bɛ Kitgwang bɛ ben bok kɛ riey nhial ɔ. Kä tɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Okay, rɛwdɛ. Ɛŋa mi te kä Jubɛ mi a yiɛn ɔ? Ɛ kuäär Kitgwang. Kiɛ kuäär a ɣöö a derɛ surrender Riek Machar. Ɣän ji̱ dia yiɛn ɔ. Nɛkɛ dee kɔn i̱ Arab bar. Pal ma̱a̱cni, ŋa̱ni, yiëë da̱a̱ŋni. Whatever ka ti kɛ tämɛ tha̱a̱ŋ. Pal ma̱a̱c dɛɛŋ ca bi jakä, pal ma̱a̱c dɛɛŋ ca bi jakä mi di̱i̱t. Ɛ wee ci wut tɔŋ a bi nööŋ, i̱ ben a bi lɛl ni jɛn la nhɔk wä lɔw bɛ gaŋ. Mëë dan ɛ te na kɛ riɛk kɛ bär, nɛ nä gaat kɛn män. Lo̱k wee do̱r i̱ cua cäm ni do̱r yɛ kumɛ dä. Ɛn mi den a bi dhiet ɛ yɛ puc. Bɛ wee bi lɔk rɔ nä bɛ gɔr nyieth ɛ ŋa lär yɛ. Okay, ala ɣöö ɛ jɛn mi ciën ɛnɔ la nɛ ca ɣɔn. Tɛmɛ te kɔn kɛ rundan dhieec. Laŋ ɛ kɛ. Ca go̱r ɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi nuɔ̱ɔ̱ri bar näk rɔ. Ɛn yɛ ko̱r tɔɔrdan yi tuɔɔk kä mir mir. Kɛ mɛ tɔɔrdan yi tuɔɔk kä Kitgwang, kä mechanics. So that's the only thing sɛ kɔn dɔ̱ŋ ci tuɔɔk. Kä Kitgwang cä kɛ go̱r bä. Cä kɛ go̱r bä bɛ nyi̱i̱ kɛ. Lakin dämɛ jɛ ku gɔaa ɣöö ya ku tuɔɔk ni ɛn wi̱i̱ bä. Cɛ gɔaa bä ɣöö ciɛ tuɔɔk ni ɛ luk ba yä. Kɛnɛ yɛn tuny jaŋ. Cɛ ku gɔaa puc, cɛ ku wä pit. Ala liɛŋä kä wur yual i̱ nyuɔn ba̱ny. Cɛ ku wä pit. Min dɔ̱ŋ dee lar nɛy diaal ɔ kɛn la Lɔw. Ɛ jɛn wec ni yia nɛn ɔ. Ani ram wä tharanɛ, bi ram wä tharanɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ. Ci nɛy ɛ ɣɔn kɔn nɛy ɣöö kiɛn ɣöö dee na lueek a dhɛ kumɛ. Nɛn cia liŋ. So cia rɔ manɛ thi̱n mɛn ni dit kɔn in dɔ̱ŋ, lɛ yɛn kua̱r in ku yɛn gaat män tɔk kiɛn bä ku yɛn lɛ ruac bä. Kä cia rɔ manɛ thi̱n ɣöö cia wä kɔr dee muɔɔr kun. Kä ŋäc yɛn ɣöö wut di̱t rɔ yɔl gat wec duɔl a jiök yɛ nɔ thil ram mi guurä. Ram mi guurä ɣöö cɛ kumɛ liŋ. That's it. Nɛy ɣöö kiɛn. Yes. Mɛ dan yɛ tha̱a̱ŋ nath a ruc ci kä jɔc kä a i̱ ɣöö Riek Machar. Kä tha̱a̱ŋ nath bɛ jɔɔc ɣöö ji̱ ci ciɛ man kiɛn nɔŋ ca guɔth lɛ jiääk kɛn. Täm ya rɔk lɔ bi nyuuth kɛn ɣöö kɛn dee a ji̱ i̱ dak a nɛ Riek Machar. Inɔ ɛ jɛn nɛɛni tämɛ la ɣöö gɔ̱a̱r i̱ lɔkä. Kua i̱ lak badu. Ɛ jɛn tuɔɔk thok mi kä Nyirol bä kä Wuror. Ɛ dee ni la dee ni kiɛn. Bakɛ li dal wä jiɔk ɛ yɔt ni ti mac ni gölä. Mi ca ku jiɛ kɛn ɣöö in ba ku nyuɔn kɛn. Ɔ diɛw jɛ ɣöö ram bir nyɔk päl nyuɔn tämɛ ɣän bɛ ku guic guic dee gari. A biakɛ la ɣöö kä diaal kuɔtdɛ thi̱n. Bi ram wukɛ pa̱a̱t mi go̱o̱rä kä bi ram wukɛ pa̱a̱t mi go̱o̱rä. Ɛ ɣöö gaŋ kɔnɛ kä luäk kɔrɔ mi ca duer, it's fine. Tämɛ, Mi dɔ̱ŋ dee lar. Dee lar ɣöö ɛn ɣa̱c ɣöö mi lɔa. Ay ɣöö under surrender Riek Machar, whether ji̱ lɔa kiɛ whether ji̱n ŋa. So which mean that ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nhɔk. Go̱o̱r ni ɣöö bi na rɔ dee. Ɛ jɛn ɛn diɛn ɛ ɣöö bi na rɔ nä. That's it. Yeah. Mi nhɔk jɛ, mi nhɔk jɛ, mi nhɔk Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu ci duŋ wur mi yɔl i̱ Malɔŋɔ? Kɛ duŋ wur mi yɔl i̱ Kɔl, kɛ duŋ ŋa? Ja̱a̱ŋ diaal i̱ thiay. Ɛŋu cikɛ naŋ ɔ? Ɛŋu ci naŋ idea mɔ? Bi yɛn ɛn mi rɔ wi̱i̱ yɛt bä. Ala ɣöö ɛŋu ci dun yɛn naŋ bä? Mi jɛ wä tɔmɛ ci wä mat kɛnɛ gat diɛn an yɔal ŋu? Cuali, kɛnɛ Cirilo, kɛnɛ Cirilo. Cirilo. So, tɔrɔ ɛŋu Nuɔr ci dun rɔ kiɛn liɛŋ kɛ rɔ. Why ɛŋu mi ci Lɔw kɛnɛ Jikäny carɛ liŋɔ kɛ nɛ kiɛn kɔ kiɛn kɔn dɔŋ. Ti dee pa̱a̱t ni go̱o̱li. Nɔnɔ ŋu cia guic jɛ. Kä cia nɛn bä ni kä Bentiu bä täm carɛ liŋɔ Bentiu wee liw. Bɛ ya lɛl cäŋ kɛn bul ni ya wee ni nɛ bar lɛl ni ba lɛl ni täm kɛn gɔaa täm i̱ tut ka luny jɔk la kuɔr. Kä puɔ̱ny ɛn dɔk ni dhaadu cikɛ wä ko̱r bä rɔ bä ti ram nyiŋ kɛ ram ɔ. See? Yɛn is stupid ni yɔl Lɔwdi kɛ Jikänykundi. Ala ɣöö gui yɛn mi nan gui yɛn ɛ ɣöö bi bia när rɔ. Ti kɛ ɣöö jɛn ba yɛ moc ɛ kɔm ni Riek Machar rɔ. Wa gaarɛ kä mi moc na kɔm ni bä jɛn Salva wä gaarɛ. Ti ɛ puɔ̱nydɛ moc ɛ kɔm kɛ tet bä Riek Machar ɛ Salva. Mi ca moc kɔm kɛ tet why kun dee luäŋ ɛ yieen ɔ. Dee luäŋ ɛ yieen. Ca dee luäŋ ɛ yieen. Min lɛ la Bɔŋ Jak, Bɔŋ Jak, min di̱t da, min di̱t kä kɛ. Ana lim tawal, ya. Min di̱t Bɔŋ Jak. Ɛŋu na ŋɔŋ ran ɛ duŋdä man nɔ. Ɛŋu na ran ɛ ko̱dä man nɔ. Luäŋ ɛ ko̱dä man, pälɛ ko̱r amɛ kuɔlɛ tekɛ tɛr kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn gua̱l lar wärɛ kɛn puɔ̱nydɛ nɛ duŋ ca war kulɛ yuan macɛ kɛn ci gua̱l kulɛ jiɛn. Ɛ nɔ gar damɛ ya dee wä gar yi wä janɛ. Yɛn go̱rɛ ba lat lakin dämɛ la ɣöö ni wun la ni la Tunyaŋ la ni kɔn a jiök ɣɛy ɣɛy ɣɛy. Now Tunyaŋ ba support. Ci ŋän ba support. Mi ɛ lä ɣöö ba support a ɣöö ɛ kärä naŋ. Mi gar mi tek mi ɛ yur lat kɛ kɛn dɔ mi tek kɛ wä päth ni ɛ yur lat kɛ kɛn manɛ kɛ lat ɛ nyieth. Mi wä kar rɔ na ɛ jɛn gɔaa ni jɛn let us do. Tɛ guamɛ. Ti ci kit guaŋ ni kɔkiɛn tekɛ thi̱n. Tɛ Lɔw ni kɔkiɛn tekɛ thi̱n. Luk ba yɛ a wukɛ wee dan go̱o̱rɛ. Kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bä dee kɛ luɔth bä dee di ŋuɔ̱n dee luɔth bä ɛ luk ba yɛ. So kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r nɔ, it's fine, rɔ nakɛ. It's good bä ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ bä ɛn kuɔ̱r lɔkä bä cɛ pɛn kä däman. Kä ŋot ɛ näk ɛ kɛ ciɛn da̱ŋ ɛ cɛ däman luth. Cɛ ku däman ɛ support cɛ däman dee lɛ luɔ̱p bä ɛ ɣöö ma mi yan dɛ kuɔ̱r kɔn ji̱ ɣä ma ci kɔn ciɛn da̱ŋ dee lɛ näk ɛn ɔnɔ bä dee yi ti ca̱r kä kɛ. Kä ma mi cikɛ wä kɛ lɔ ma pal kɛ pieri ma jɔk. Dee wä dee puɔ̱t ma jɔk. Ɛn jaŋ ni dee no̱o̱ŋ dee käni ma jɔk no̱o̱ŋ. Mi ɛn pieri ɛ dhɔr gal wa thɔa puɔ̱ny ɛn dhɔr gal wa. Kä ci ma jɔk go̱r wä i̱ bɛ na no̱o̱ŋ thi̱n. Kä bäkɛ bi ruac i̱ te wä kɔ ja̱a̱ŋ kä pieri. Dee ja̱ŋ wa gat wec duet. Wɛ ɛ ɣöö wular jɛ ɣöö di kuɛn ɛn ɛ wɛɛrɔ. Ɛn dual mi ɛ kuɛn gölä cɛ man gat wec wä kuɛn. Ɛ nyɛ jäŋä ala ɣöö ɛ jɛn dee moc jäŋ, ɛ jɛn dee moc jäŋɔ. Ɛ wurɛ kä mi cay ka ciöt ɛ ŋa ci ma ja̱ŋ rɛy lɔkä mɔ. Kä ɛn thil pɛ puɔ̱nydɛ, dee puɔ̱nydɛ ɛn thil pɛ puɔ̱nydɛ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛn ɛ tämɛ jɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mi a ku gat kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri, mi a ku gat kɛ gaat ja̱ŋni ca inɛn kɛ. Kä mi jiu yɛ mal mi la thiec yɛ tämɛ kɔn a mislead kɛn. I̱ wä na ja̱a̱n kä kɛn wä ci wä ja̱a̱n tɔ ɛ kɛn tekɛ 5 years kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Tiɛn cam kɛ yio̱w kɛn mi yio̱w kiɛn da̱ŋ. Cukɛ kulɛ puɔt ciek kɛ kuɔn kulɛ riɛŋ kɔ̱a̱kni. Tämɛ kuan a rɔ bi nyɔk kui̱ mi kɛn yio̱w puɔt. Mi kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ. Yio̱w dee 3 billion ɛ kɔn kä ca nɛɛkiɛn cuakä kär ju kɛ to̱ŋ. La dee 3 billion kä ti kɔn tekä Nairobi. Ti Nairobi ca ji̱ corruption. Kä kɛn ikua corrupt, ikua change. Kä kɛn they corrupt. Who are them? Ɛ nyieth yakɛ. A nyieth wurɛ, na nyieny, na nyieny. La ɣöö ba go̱r walɛ, ɛ ji̱ Kitgwang ba go̱r walɛ. Ba ko̱r a tɛrɛ, thil mi gaŋ yɛn this time. No. Wurɛ mi ca gar kɛ duɔ̱ŋ a luaŋ kɛ jiäŋ kɛ kä ba kä juɔc go̱r kɛ bi wä dɔɔr. Wä thiek kɛ dee ni. La ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ŋaŋ i̱ la ɣöö a bok. Ŋotdɛ la ɣöö ruut ba a bok. A bok. Cɛ bok. Mɛ nhɔakä lɔw kɛnɛ. Ciɛ kɛnɛ thuɔ̱k lɔw kɛn rɛy tuɔɔc wä lɔw bi thun ni kä walgak ni kä ŋa̱t kɛn ni kä mɔtɔt kɛn. Dhɔl lɛ diaal ɛ gat kɛn ɛ kɛn kä thuɔ̱k ɛ mɔtɔt. Ikɛ ɣöö ca mäc kiɛn bi käp mäc tëë kual bi gaŋ kɛ. Kɛnɛ cuɔk juɔc män dak kueth cuc da̱ŋ kueth cäŋ duŋ thil wä man nath ɛ buny. Dak kueth dee te tekä. And they started today nyɔk yɛ nyɔk kɛn yɛ puc. Ɛn nɛ mi cikɛ bi la bi raan ɛ jɛ bi ga̱r an a can in do̱r mɛ. Biɛ Kuoth lɔk yɛ kam nɛy kɛ ɣöö ka yɛ gat wec duel cɛ rɔ gaŋ juri ikɛ ɣöö cia bi li̱w. And you still ciɛ ji̱n gat ba yɛ dee wä nhɔk ji̱n. Ci gat wec gat kɛ ba̱ny piny. Ikɛ wä bia lɔ tek. And you still kuɛ ruany i̱ nar näk. Wanɛ thi̱n. Nɛy ti ŋuan ni kɛn wi̱i̱ ba nɛy ti kui̱ ni kɛn wi̱i̱ ba kɛ juɔc raar. Mi wi̱i̱ a nɛy wä juɔc bakɛ rɔ wä nööŋ ja̱a̱ŋ bakɛ yɛ bi juɔc wi̱i̱. Kuɛ yɛ ŋɔa. Mi ja̱a̱ŋ kun ɛ däk a kɔn bakɔ ja̱a̱ŋ pay nhɔn tämɛ. Ka dundun a nyieth. Wee camɛ yio̱w ja̱a̱n ni bia wee kɔn Junubin. Wee ca wä ŋic ca cuer wun wä ŋic bia bi kɔn ɛn ɛ kɔn Nuääri. Nuääri ŋäth. Nɛmɛ jɛn ɛ kut depend kä Riek Machar. Ɣöö ci gaa lɔk rɔ bi nyɔk nyɛ can. Ɛ nyakɛ guic nyakɛ nɛ baŋ. Ciɛ mɔ kɛ can kä Australia. Thil kɛ gua̱ni ti nakɛ tet ɛ lɔk ɛ tet. Ŋun diaŋ dee Riek Machar rɔ poth kɛ ɣöö bi lɔk raan näk. Ci gua̱n dɔɔn i̱ ŋun la thäk rɔ wen nɔŋ tɔ nɔŋ ɛn rɔ dɔktɔ ku gɛrɛ tekɛ riey indiɛn. Bia la nɔŋ ɛ ka̱ny ilɛt. Puɔt nyuɔn ɛ cu thäk wä nɔɔni kä dɔktɔ kui̱ yiëër rɔ. Ɛ gɛrɛ kɛ babur mi jiäkni kɛ. Ŋun ɛn guɛk mëë nak ɛ jɛ ciɛ liŋ ca näk ɛ gaat dɔakɛn. Ca näk ni jɛn kɛ gaat gan bal kärɔ, special ciɛ läŋ kärɔ. Dundun ca nyieth. Gat wec duel lät jɛ yɛ gaatkä, wuni cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl thilɛ ɣöö ŋa̱ni, thilɛ ɣöö ŋa̱ni cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl cia liɛŋ. Niɛnɛ kɛ jal kɛ wäär. Kɛ mobilize cɛ lat kun ɛ kui̱ ɣöö lat mobilize in bia yɔn kɛ mac. Bia tekä kɛn do̱r rɛy päth tiri. Bia tekä kɛn. Wianɛ wä juɔc ba kɔn ja̱ŋ no̱o̱ŋ ba wä yɛ bi juɔc rɛy wec. Gua̱n wä yay tuɔk kɛ wä nak kɛ jiɔm. Guɔ bia te thi̱n yap te kä Nyirɔl yap te ɛn wiaar bia wä te ni rum a nyaŋ lueek rɔɔdun. Kä raan da̱k mi nɛn. Kɛ yɛ ŋɔa. Wec bɛ thia̱a̱ŋ ɛ ja̱ŋ ya bi nyɔk. Kui̱ ŋuani. Cia ŋua wä, cia ŋua wä cam, cia ŋua wä cam. Bia na bɛ kun nɛy kä kulɛ mi̱th. Bia wä bi kɔ wi̱i̱ yɛn ja̱ŋ kä ja̱ŋ ɛ pa̱nykun. Cia rɔ mɔ cath jiäk ɛ ɣöö ci la jiäk ɛ ŋɔak ci na li̱w. Ɛ jɛn cia tëkdun mi ci nuäärä kulɛ li̱w bɛ kula benefit kä yɛ. Laŋ yɛ ni wa wur mi ti wur mi di̱i̱t ɛŋu ŋɔ̱ŋ yɛ thi̱n. Bi ram mi jal ja̱a̱n den durum kuɛ yɛ ŋuan. Luk ba yɛ mi nhɔk jɛ Riek Machar ŋu kä yɛ guɔ̱n cam ŋa ŋɔak thi̱n ŋu la guɛ thil thi̱n ɔ. Bɛ wä lɛl kä gur gɛ̈th rut gaat ka kä refugee. Gaat ni nhɔk ɛ Riek Machar ka kä Nairobi rɛy duel kä Pakak tu. Cɛ dee car bä ŋɛr ba yɛ bä. Gaat kɛ ka kä refugee kä Kakuma. Mëë yɔw te kuän tɛn ni kä tɛn ni rɛy cieŋ ni ca yɛ jek. Guäny na kul wä dak guäm mi̱eth ba kul wi̱c jɔk wä ter ko̱r. Ca kɛ jakä ti la wa. Inɛy ti kuɔr ci mi̱th inɛy rɔ tath na inɛy ti ci mi̱th. Ram ci mi̱th ram ŋäth. Yes, they made up with cueny kuɛ kac kɛ jɛ kɛn. Ɛ mäcni mi wee kän cikɛ te thɔar guɔ̱r cikɛ te kä rum a nyaŋ cikɛ kän kuec kɛ ŋɔak. Mi nhɔk ni wä dee i̱ ca ja̱ŋ ni wä kɛn mi wee i̱ nar Jinubin. Wee i̱ kuɛn yɛn wä dak ba wee nɛn i̱ can nyiŋ ja̱ŋ ja̱ŋ ni ŋäth. A dundun ya nyieth. Ni yɛn i̱ bia dhil gat wee i̱ bia dhil lɔ jiäk bia Kuoth i̱ cak jɛ bɛ gaŋ bɛ kɔn bɛ jɛ nyɔn i̱ dhil i̱ piny kuɛ yɛ ŋɔa. Kɛ dueerkun kä la wayɛ ni tɔ. Ɛmɔ wiaa riɛŋ wiaa tuny nyaŋ wä duɔ̱ɔ̱c mac ni baŋɔ kɛn dueerkun ba yɛ näk kɛn. Gat wec duel cɛ rɔ wec rɛydun. Cɛ jiɔ yɛn dee ni nyuɔr yɛn nɛy tɔ nyuɔr a kɛɛl. Wëë ko̱r wä ben tɛr jɛ kɛɛl. Ŋu go̱o̱r mɔ. Cä ŋäc ca riek yɛn cɛ wä ram lar jɛ ɣöö ca Riek Machar ca yɛn is stupid. Ɛŋu dee lar jɛ mɔ. Ŋiɛn ɛ jal kɛ wä dɛr ya puc. Ɛ ya mɔth ni kui̱ ŋɔa. Mɔ ciɛŋ nɛ kun la tɛr kɛ kur la wä rɛy kɛn ɛ cuŋä mɔ thil kä mɔ bia ma yɔ yɔt. Ci bi guäär ci bi jal yɛn yɛ jiök guäär ci bi guäär yɛn yɛ jiök. Cia puc. Ci gat lɔkä tin kɔ̱kiɛn ni bum diaal cikɛ puɔ̱r rɛy wec. Ikɛ wä dɔ̱ŋ tɛkɛ mi bia ciɛny while there is nothing. Tɛɛri di Jango. Hello? Tɛɛri, cia but. Sɛn yɛ moc ni thok kɛ ma nhɔk mɔ. La yim ba ku lar ba ku la ŋu. Ŋa ku yim. Wä na yik nyieth. Jiök kɛ naath wun kɛ nyuɔn ɛ kua̱r tin rɔ pal ni kɛ nyuɔn ɛ la lɔw. Ci kum Junubä cɛ ca kɛ na liŋ nyun a tämɛ rɛy juɔkä nɛmɛ. Tekɛ kä mobilization. Wun ɛ tharɛ kui̱. Pal kɛ yɛn nɛ kiɛr in te tekɛ wan mɛ mi te gaat Junub ni diaal thi̱n. Te ya nɔŋ kä Waat kɛn te ya naŋ kä Yuay kɛ te ya naŋ kä Pajut. Lo̱kɛ ko̱r wa go̱r gat wec duel go̱r kɛ tek i̱ ba dua̱ny gat wec duel mac. What do you kɛ ŋut i̱ lar? Tämɛ mi ci ram min te kä area kɛ ɣöö riandɛ nɛ duŋ kumɛ. Ɛ jɛn ka̱m yɛ wur cɔal i̱ Gatkuɔr Gatluak. Gatkuɔr Gatluak cɛ mi thiec ja ɛ ɣöö ci rebel ben wi̱c. Wä kɛn yal kɛ rebel. Ya ca wec bi secure kɛ gunship. Ɛŋu guiy mɔ? Ji̱nä luek cɛ thuɔ̱k jɔ. No, cɛ thuɔ̱k. Wi̱i̱ tuɔ̱c. Luek cɛ thuɔ̱k. Kɛn mi bakɛ use. I̱ ba gat wec duel wä juɔyɛ kɛn. Ɛn guɔ̱ɔ̱c ca duac mac thi̱n ɔ. Bɛ cärɛ mɛ kɔn lat ɛn ɣöö mi ca gat wec. Mi ka̱nä kä ba käp. Mɛ kuakä lɛ jiö kɛn diɔ̱k ɛ ti. Kɛl dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö juuc in raan kä ca kä i̱ dɔ̱ma i̱ jac näk i̱ bä kä juuc in yɛm kä tɛɛru. True. Kä jiö rɛw ti cia kɛ bi jek cia gat wec bi juuc kä ciɛn bi käp. Jɛ mac mi lual nɛn jɛ nɛn kɛ ca tik ni dial ba̱ny yiɛɛr wä kɛ nyuur raar a thil tik. Kä ɣä mi wa yuan gat wec mac ɛ kɛn gat wec mi nyuurä kɛ nyuurä. Pal kɛ kumɛ ja̱a̱n mi lɛ kɛn a lat i̱ ci na gaak kɛ ja̱a̱n kä cɛ Riɛk Macar yiɛn. Wurɛ ɔ na wä thi̱n rɛy lɔɔkä bɛ duɔth ɛ la duŋa. Ɛn ɛ duŋ Junub. Yes. Wurɛ kä na wä thi̱n. Tawal ɛ duŋ ni ya nyith. Na wä thi̱n. Pal kɛ kumɛ kɛn ja̱a̱ŋ pal kɛ kä yuay. Päl kɛn kɛ kä kä waat. Kä waat. Päl kɛn kɛ kä Wulaŋ. Pal kɛ kä pal kɛ kä Pajut. Pal kɛ kä Pajut. Pal kɛ kä Gadiaŋ. Pal kɛ kä Nathir. Pal kɛ kä Pangak. Wa go̱r gat wec duel. Kurɛ na Ci gat wec duel cɛ rɔ päl kä cɛ rɔ wec i̱ kɛ wä dɔŋ bi tëkdiɛn. Ci riɛm bi lɛ luny kɛ kui̱dɛ. Cɛ rɔ wec kɛ wä mi wec te thi̱n dee ɛn gat wec dee thi̱n a jɛn. Kurɛ te rien mi a lar ɛ can cuɔl wec tuɔɔr cɛ wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram mi thil raan. Ca Tut Göl kɔn guic ɛ kɛn mëëdan. Tut Göl mɛ ku wec lɛ gaŋ. Cäŋ yɛn Tut yɛn ka̱m Pajut käp. Kɛnɛ Mayaŋ. Ka̱m Pajut käp ɛ kɛn. Walɛ a luɔc jɔw, ca luɔc jɔw kɛn nämɛ kɛn, kɛ ca luɔc jɔw kɛn. Kurɛ yɛ ca lat kɛn, ca lat kɛn kɛ Perth ɛ cuwä, cɛ kɛ jiö yɛn a ɣän ta̱a̱ kɛ $500. Ti bi jiɛn a ba gar ma ca rɔ ti raar ba kam wut dhiec. Kɔn te nɛy pal la ɣöö cakɔ li̱w kɛ pal ɣöö in ja̱ŋ lɛ ti mi jiääk. Ku nɛy kui̱ ɣöö gur kɛ niɛn nyuurɛ kɛ ɣöö bakɔ rɔ bi nyɔn ni kɛ rɔ. Yeah. Ɣöö duŋ ŋa̱c jɛ mëëdan ɛ puɔ̱ny ɛn yuecda cɛ dee leny kä yuac dee käp. Duŋ ca, duŋ ŋa̱c jɛ ɣöö yiëëda bɛ ruin pil ben bi lɛt i̱ ɣöö bi lɔk rɔ bi näk rɔ. Ci gat ko̱r dee päl cieŋädan. Kä gat ko̱r yɛ duer. Ma yɛ duer mi di̱i̱t duer. Mi ɣän dha̱a̱r dee ku ca woc dee nöön rɔ rɔ diɛt. Thɔl derɛ ben kɛ rɛy wec thɔl lec käcä na kä dee pal wä dɔɔr bɛ rɔ wä nyɔk ɛ dap. Amɛdan cä rual kɛ naath ɛn na jiök gaarɛ ɣä wun ɛ kumɛ diɛn ɛ tëë mi cuɔp rɛy nɛɛni kiɛn ɛ thil ram dee luäk ɛ juɔc. Ɛ te mi ci wä ben a wä pal kɛ wur ɛn kukɛ ɛn juɔc kɛ ni rɛy wec kä kɛ wun naŋ kɛ kä jiɛɛl kä wee kɛ luk kä cɛ nɛy da̱ŋ ŋuan yak bath rɛydiɛn kä ba wi̱c ɛn bi luɔc gat wec duel mi thil mi te ni kä Jubɛ mi te ni kui̱c ɛ lath ni. Ma jɛn kui̱ kɛ ŋuan tëë kä piëëri dibap kɛl ba wä lɛl ŋu kɛn dibap mi gaŋ gaat kɛn ɛmän kɛ jäpɛ. Ci kɛn ɛ kulɛ naŋ yɛ ka̱n ɛ naŋ. Wa naŋ ɛ cakɛ ca juɔc, cakɛ ca juɔc ni wä run bä kɛn ciɛ dak. Cakɛ juɔc kä mɔtɔt tu. Ɛ ŋa̱ tu ruac kɛ kɛ. I̱ yɛn gat wec duel i̱ duac marɛ i̱ duac rian nɛ i̱ yɛ nyɔ. Cuɔ̱ny wec yɛ. Awo. La yɔ bä kɛ tuut ɛ ŋa thil raan wuni. Na dee rɔw mum la i̱ wanɛ däman an yuan mac kä gua̱n tɛɛr yɛn nɔŋ kun na lɛ naŋ kä jiɛl jɛ nɛ. Duŋ ciɛ wä gui̱ni kɔn. Kɛn ŋäc i̱ wä in la liŋ i̱ lat kɛ damɛ sɛriɛ Falangai. Kä kɛn Falangai ni tɔrɔ jɔ. Kɛn Falangayat. Na dee wi̱c yɛn wä luɔ̱c raandiɛn i̱ ɣä poc. Kɛn ɛ kum indiɛn kual ɛ go̱r ɛ Gatwec. Kä Gatwec cɛ lɛ governor, kä cɛ lɛ president, kä cɛ lɛ president, kä cɛ lɛ kä nyin ti go̱r ɛ tɔ thil kä just a position wä nyur kä pier wä bäth, ɛ riath riɛn kä kɛ. Ɛ jɛn ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ. Iliɛŋ yɛ te rial Gatwec duel kä gat ɛ. Kä pier jɛn ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ. Kä kɛn yal tekɛ thi̱n, te kum thi̱n, te kɛn ji̱ IO thi̱n. Ban message mi a wanɛ bi kɔn a jɛ kä serious man. Ruac yɔ. Ci wä lɔŋ. Ban a ruac yɔ, yɔr go. Thilɛ mal lɛ tani. A nyieth nɔm. Ɛn damɛ bi ben dhɔriɛn nɔ. Damɛ bi ben kä lɛr ɛmɔ. Tɛkɛ dam mi, tɛkɛ dam mi liŋ ni mɛ kore tɛr liŋ tɛ dam mi ben ben lɛr. Ku kän in ji̱ lɛr yi yieth kärɔ. Kä tä nda kɛ rɔ dɔŋ tɛ thi̱n. Kä tä nɛ ri thi̱n. Ɛŋu kä ɣet a liŋ yi yieth kärɔ. Ca bakɛ dan cok ɛ jɛn ɛ wiaa liŋ wär kɛ wär rual thi̱n ca rɔ dee nyɔn cäŋ. Ca rɔ ku luc jɛn ɛ ti useless ni. Ti thek wi̱c. Ti jay ram mi use kɛ. Well, Garkor. Cɛ mistake cɛ lät. Almuhim, jɛn ba bɛ lar. Gɔlɔŋ, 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 ba, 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 ka di ni anyi. Ana wethin. Inɔnɔ, thilɛ pan pan. Ram a thil ran a bɛ ku jɔɔc. Mi ca yan di Riek Machar thil wä di kɛ ɣal. Ram bä thil ɣal kɛ rɔ ba wä ju cieŋ. Mɛ dan ca wur ɣal wäl nyɛ ca jiɔ wä rɔɔdu. Kɛ wä guɛy ri wä kum. The same to Deng, to DY. Ca lɛn jiɔ jɛ ini. Yɛn. Täŋɛ ca benefit kä kɛ. Gatwec duel mi kä wä kä mi mal yɛn wä dak. Kɛ Riek Machar kɛnɛ Kiir mi wä dak. Dee a mal dak mal nɛn diaal. Hello. Kä mal yön yɛn. How can I Manager ni Jango, keep it up. Here's how I learned that song from The Lion King from scratch. So I start by Nɛmɛ cia kɔn lat kä ket gua̱ŋ. Kun ɛ gat duel wä cäp ni go̱o̱r na dɔ̱ Khartoum. Ikä ɣöö ba gat duel bi gaŋ. Kɛn i̱ cuɔ rɔ pur. I̱ wiaa gat duel wiaa röp. Kɛ dibab. Ɣöö kä lɔw Nuäär kiɛ lɔw children. Cikɛ lɔw tɛɛ wal. Ku dibab rɔ kath cuɔ̱ŋ. Kä ka bär. Cukɛ käny piny. Cukɛ duel kään. Täämɛ cia rɔ nyɔ. Gat duel ci jɛn ɛ tuɔk ko̱r 2013. Mëë ca yiɛn kä Riek Machar lony kä Riek Machar ɛ vice president. Cuɛ duun ɛ rut ɛmäni mëë ca lony. Mëë ca na bi nä ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ diaal kä bikɛ ba Riek Machar nyɔk guuri. Kɛ ɣöö ci Kiir cɛ mëë lätdɛ duŋ cɛ guɔ̱r i̱ Riek Machar kä rɔadɛ thilɛ gat Nuäär in dee ka̱c raar kɛ ɣöö cɛ lɔc na thuɔ̱k kä Riek Machar. Ɣöö Riek ŋäc ni rɔɔdɛ kä rɔadɛ by himself. Mi cä rɔ ŋäc kä rɔak di yɛ ŋäc ni kä agreement ɛmɛ. Jakɛ ciekdɛ kä defense minister mi kä Nuäär ɛ diec. Yiëë da̱ŋ mi ka ŋi̱i̱c ɛ gɔaa cuɛ jakä jɛ la chief security. Dee man thutdɛ ɛ acting ɛ ŋa̱t ɛ. Ɛ kuäär police ni cuɛ jɔk ga̱a̱c näk ɛ jal ɛ Khartoum kɛ ciökɛ. Kä bia wee tɛk ɛ cieŋ dee cieŋ ɛ bia ɛ do̱ri wee cia gat wee duel nɛn i̱ bia nä kä te kä ja̱a̱ŋ te kä thiɔk ɛ ga̱rɛ. Ɛ bia jiɛɛn kɛ wee der wia gat guri wia kɛ duac mac kɛ wee der. Ɛn di pap bɛ rɔ duec rɔɔdɛ. Mëë ya rɔ bay kɛnɛ dhuk kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ biɛ mɛ anaŋ kä ɛŋu mɛ naŋ kä wär anaŋ cäŋ däär. Ca ɣa̱r kɛ. Ta̱yɛ ni kɛ where are you that time? Wee ɛŋɔŋ di pap mi te ni kɛ ni la wärɔ. Mi gaŋ ni gaat kɛnɛ män mi wi̱c jɛ bi wä ben ba gaat naŋ raar kɛ jɛ. Ciɛ mɛ ya gaat naŋ raar kɛ jɛ cäŋ däär. Kumɛ Riek Machar mɛ mi kanɛ tit. Wurɛ muɔɔr. Rɛ̈ni ti kän ni jiɛ jɛn nyɔk ɛ go̱rɛ. Ciɛ mɛ pay gat mɛ nä wal mɛ. Ba kam ŋu. Gaat ma bil bi pal kɛn cuc wanɛ mɛ ca gua̱n ci ran mɛ jiɛn kä kɛ bɛ gat ran mɔ i̱ kɛ yan cɛ duɔth nɛ ɣä wat. naath juath ɛ näk kɛ lec. Cikɛ naath ma cakɛ Kuoth. Ciɛ na bi näk kɛ kac. Kac cannot take us anywhere. Lie cannot take us anywhere ya jama. Garba yɛ mëë kumɛ nhɔk yi mëë cia wä kɛl yɛn Riek Machar. What did he give it to you? Yɛn ɛ kuɔ̱ŋ dɔam yɛ ka wä cuɔ̱ny, kä wä cuɔ̱ny ni yɛn. Mi wut mi la tet nɛ kɛ ŋut dee yi pen dhɔr mi gɔaa kä Jubɛ mɔ, yɛn ɛ kuɔ̱ŋ dɔam yɛ kɛ luɔk. Kä kanɛ jiɛn kä jɛ. You've been together with him up to now. Ma wa ca ŋi̱th go̱o̱rä mëë yɛ wä cɛ wä tɔ̱ duel juaydɛ. Mëë yɛ wä cɛ cam ni yio̱w ɛ Jubɛ. Bia gaat bi nyɔn ni baŋ. Ca duel ca ni kä Sudan. Nunu ni a nyieth. Hello. Uncle malɛ. Ɛ man ŋa laŋ. Ɔ. Kɛ di gɔw yɛn. Ɛ gɔw ni. Cä la ben ŋa la ndɛri. Ka, okay. Yeah. Ci duŋ, ci mëë la kɔn a gaŋ ni run da̱rä dee kɔn cɛ ku mar. Cɛ ku mar, cɛ ku mar. Aŋa rɛ kɔn ni kut ay, kuan ay te. Kuan te ŋin kɛ nyuurä, ikɛ wä kuarä mobilize, i gar, i duay gar wi̱i̱ duel mac, muc wä bil yieen ni kɛn kɛ Kiir. Kɛn gar kɔn te kä Canada and US and Australia. Gɔ, lia̱a̱ la jiäk ni na, ɛ jɛ nɔmɔ, lia̱a̱ mëë gaŋ ɛ jɛ gar wi̱i̱ duel. Gaŋ ni ɣöö ci kɔr den ni kɛ ɣöö wur jäŋ mi na ni näk na jathin. Ka duel bä mɛ ŋot ɛmɔ känɛ mac ni yɔt ŋäc kɔn kɛ ɣöö la na duɔl kɛ jɛ. Ka duel go̱o̱rä ni kuak ti dɔ̱ŋ dee ga nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ wä gɔw kɛ kɛ ruun ɣöö nɛnɛ. Ciɛ bi luäŋ mal wur, mi nan la̱t kɛ wur jäŋ, ciɛ bi luäŋ mal luäŋ kɔn. Ca kulɛ ŋäcɛ nɛ kɔn. Ɛ ɣöö nɛnɛ mac in ci wiee kä South Sudan. Biɛ luäŋ ko̱r ciɛ bi luäŋ ruac. Ɛ jɛ nɔmɔ, mëë lat kɔn ni runi mëëdan ɛ ɣöö gaari, ci na dee yiëth. Gat wec duel bä, mëë lar jɛ cɛ bä wä rɛy. Ɛ kɛn ti ci ku tuɔɔk ti. Kɛ ɣöö lar jɛ ba na wä yɛn. Thil ram mi cia yiëë mi di̱t kulɛ loc kä jɛ kɛ tetku, kulɛ loc kä jɛ la ɣöö cie ci give up. Kä kɔn ni canɛ yiëë banɛ rɔ kulɛ tua̱th di. Jɛn language ɛ lat gat duel ɛ kulɛ duɔth jɛ raar. Cɛ ca liŋ ni kumɛ South Sudan. Ŋäcni jɛ ɣöö ci riɛk jɛ tuɔɔk ca naanä. Ci dee wä rɛy mac mi dɔp. Ɛ jɛ nɔmɔ. Kä ram mi lɛŋ yɔr kä. Ruac mi ciek ɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn ɛ lat gat duel ɛ. But ci kɔn ɛ liŋ kɔn ɛ i̱ di ŋäc kɔn riɛk. But ka̱n ɛ liŋ ɛ ji̱ dhɔaran. Ɛ jɛn ɣöö ket guaŋni, ket guaŋni yɛn ɛ ni ŋu kɛ ŋu. Ŋän ruacdä mi dee kulɛ lar. Mi jɛ ku tuɔɔk ɛ kuanɛ gaŋni wal. Ɛn mɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö mëë bar kɛ rɔ kɛ mäc tëë ca ɣar ɛ dholi ka jiöök. Mi nak kɛ na kɛ dundi baap. Mëë bar kɛ rɔ kɛ mäc tëë ca ɣar ɛ dholi ka jiöök mä dhuukni tëë ca ɣar jiöök kɛ tëë ca ɣar, tëë ca ɣar ɛ Dembor. Tëë ca ɣar ɛ dholi ka jiöök ti gaŋ kɛ gaatkiɛn. Mëë ca mäc tɔ ɣar mäni dhuukni. Mäni thuɔr biɛli. Mä mäc tɔ di̱t dee kɛn kɛ naŋ ala ɣöö kumɛ lo̱k kɛn kɛ. Cuakɛ lɛ, cu ja̱a̱ŋ kɛ lɛ bä naŋ. Ɛ ca mäc bä naŋ ɛn ɛ kɛn ɛ kumɛ. Kä kɛn nɛ tɛɛk ɛ ja̱ŋ mi yiëë kɛ na. Kä kɛn tɛɛk di bap mi go̱o̱r kɛ kä piëëri. Kä dual kɛ mäc tëë ya ɣar ɛ dholi ka jiöök ti la caap ti la ɣali. Kä ɣac ɣöö tɛɛk kɛ Nathɛr kä Mandɛɛŋ. Kä cua mäc tɔ bä jakä ba kä bɛ nyɔk naŋ. Jiök kɛ ŋuɛ̈tni naŋ kɛ mäc lo̱k kɛn kɛ dual kɛ kɛ wä ko̱o̱r. Ba kɛ nɛn kɛ picture ci wä ko̱o̱r. Min tɛr kɛ movement, tɛr kɛn ɛ movement ŋukä. Movement ba ɣöö yɛ ɣöö ŋukä cäŋ ni ɣöö la mäk na. Ɣöö mi ci mäk na ɣöö ŋukä. Ɛ? Puɔ̱ny rɛw dämɛ dɔ̱diɛn luk ba yɛ kɛ ɣöö luk ba yɛ mi kua ɣa̱a̱c kɛ ɣöö dhol ciëŋ jaak. Mi jiök ɛ i̱ däman gat, i̱ däman gat wec duel. Mi kua ɣäc, mi kua ɣäc wërɛ wɛ naŋ di babɛ. Nɛy di kɔn jiäk ɛ benefit di babɛ kä. Kä kɛn. Mi wä na wä kä private yɔɔk kɛn ciëŋ jaak. Kɛ ɣöö dhɔr cɔal i̱ yuay go̱rkɛ däk dee jäpɛ. Kɛ ɣöö yuay ŋäc kɔn tɛth nhiam cieŋ. Di bap mi nan jɛn ɛ luɔ̱k na cäŋ ɛ no̱o̱ŋ kɛ mut kä mut no̱o̱ŋ a no̱o̱ŋ ɛ Salva Kiir. Ay wä ko̱r in go̱o̱rɛ min kuël go̱o̱r min go̱o̱r ni ŋu kɛ jäpɛ mi kuala kua kam wi̱c kɛ mäc kɛ dɛy ɛ Salva. Mi kua di bap bä kuɛ gaat bɛ gaŋ gaat kɔn li̱w kɛ cieŋ tin kua tin la jäpɛ bä bɛ naŋ ni kɛ mi gaŋ kɛ kɛ ma inan. Jɛn kun a la tekɛ yuay kɛ jɛ mɔ. Jɛn kun a la tekɛ pieri kɛ jɛ mɔ mac inan. Jɛn ku kua cieŋ lɛ yiɛn kɛ jɛ kɛ gaat. Luk ba yɛ mi kua mac lɛ wä naŋ ba naŋ ni mac. Kä naŋ jɛ dhɔr in diɛn. Ba naŋ wini mi go̱o̱r kɛ ni ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ ɛ tekɛ ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Ɛ wa̱a̱t jɛn te ni däär ciëndan gɔ̱a̱nä. Ɛ ja ni däär ciëŋ ɛ wa̱a̱t puɔ̱nydɛ ja kam mor kɛnɛ kɛn ciëŋ ja kɛnɛ gaban kɛnɛ gaban kɛ ciëŋ kɛ kɛn ciëŋdan. Ja kamdiɛn ɛ wa̱a̱t lɛl jɛ ŋu. Lakin mac mi kualɛ gaŋ gaat kɛ jäpɛ. Ɛ ca ŋa̱c yɛn a luäk ɛ ko̱r ɛ di̱t dan ɛ bɛ guärɛ ni naath, guärɛ ni naath kɛ jɛ mac kɛ ɣöö thilɛ dɛy, guärɛ ni pa̱ny nath kɛ ɣöö ku dho̱o̱l a baam ni kɛ jäpɛ ni tëë kɔn. Kɛ jäpɛ ni ti kua ka̱m power ɛ kumɛ Salva Kiir. Ɛ ŋäc kɔn ram ɛ moc kɛ mec Akol Lual. Akol Lual ɛ jɛn kula ram ɛ nan kula te kä beth kä Bey Bor. Mi käp dɛy, mi käp mec diaal kɛ dɛy diaal kamɛ kɛ Murleni. Benefit ɛmɔ cɛ jɛn dholi ciɛ jaak. Ciɛ jaak dee kɛ wä dee tuɔp tuɔp riŋ kɛ wa mac go̱o̱r kä mac mi gaŋ gaatkiɛn. Kä ɣac ɣöö mi go̱o̱r ni mec te a ɣar kä Nathɛr, ŋu bɛ bar kɛ rɔ kɛ mec Nathɛr. Dhuŋni tëë kɔn te a ɣar dholi cakɛ naŋ a kɛn. Mäni tɛk cɛ ri kɔn cakɛ naŋ a kɛn. Lo̱k kɛn kɛ ca wä tɛɛni kɛ yakɛ wä paŋ ni gua̱a̱m mi yakɛ ŋäc thi̱n. I̱ ba kɛ nɛn. Kä ba na bi jiök piny i̱ na rɛ ja̱ŋ. Wa pua̱t ɛ wa kɛ thäär la ɣar kɛ dhol lɔɔk tin ca yɔt. Wa pua̱t ba pua̱t ɛ la ŋu wa pua̱t. Go̱rkɛ ni jɛ wa pua̱t ɛ thäk. Ɛ kumɛ te näk nak ruaŋ ɣɔl ɛ gaar kumɛ ay wä mi näk nak ruaŋ. Riek Machar ŋu näk nak ruaŋ kɛ run diaal ni kɛ 1991 ɛ kɔn gaat. Ala ɣöö 40 years, 40 years. Cu jɛn ɛ wä tɛɛr ɛ kɔn dholi ɛ bi nɛy puɔt ɛmɛ naŋ kɛ ko̱r, mëë naŋ kɛ ko̱r kä ko̱r 1991. Cu nɛy puɔt kä yiëë diet cu na wä pua̱t ni rim ni. Dhɔrun yɛn ka bal na cu nɛy pua̱t ni ya luɔth kum. Ɛ jɛn an ɛ kɛ lɔ tɔ̱w thi̱n kɛ ɣöö mi tɛ jɛp mi ben kui̱ mɛ ɛ jɛn. Bɛ kulɛ kään cɛ bi ben. Wan ɣɔw tëë la wan ɣɔw kä jɛpɛ ni. Cua nɛy wä tɛ̱̈ɛ̱̈ kä luɔth kum kɔn mor kɔn ji̱ mac di wunɛ wä kä yi̱i̱ di wunɛ pua̱n ri cieŋ ni dhɔrun ni rem ni. Wunɛ pua̱n kä luɔth kum wä kuak la luɔny kɛ gua̱c a mor tɔt. Ɛ mäni mëë bi ko̱run wä thɔɔk bia luny jɔw. Cu kɔn yup wä weth. Ɛnɔ nɔmɔ tuɔk jɛ ni nɛy ɛ tämɛ cɛ lɛ ben ni gaat kɔn. Kɔn dhɔl ɛ kɔn. Ɛ tämɛ cɛ gaat kɔn lɛ ben ni. Ɛn gat rɛn liŋ ɛ nak kä ma gat rikdä. Gat dee jɛn ɛ nak gat wee ɛ wä ben kä Katum. Kur ca mi ya wä kɛn gat wee ya ba̱ny piny ja go̱r ɛn a ba nɛn. Kur ca mac de yɔt ɛ dholi Gaa-jiök mëë ca mac de yɔt. Mi go̱o̱r kɛ ni ko̱r ca mac de yɔt de yu pick up de na yiëë. Lo̱k kɛn ko̱r. Ɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ yiëëth kɛ na. Lɛ̈ɛ̈l ɛ wä nhɔn i̱ ɣöö bi na yiëëth kärɔ̱diɛn ɛ kiɛt gua̱a̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ backbone kä IO kɛ ɣöö IO ɛ ciö nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë ca nä jɛn cɔal kɛ jɛ IO kɛ jɔw. Ɛ jɛn malɛ Gabriel Tɔn. Malɛ. Mi na̱k kɛ naath dee yɛn nhɔn i̱ ɣöö dee yɛn guëël kɛ nɛɛkun kä ca mac yɔt kä Nathɛr ɛ ca gaat Gaa-jiök ca kɛ displace. IO mi tëë thi̱n rɛy lɔɔkä. Ŋuc ɛ bä kä Nathɛr ɔ mi cɛ wä dual kɛ ja̱a̱ŋ te wa derɛ ben kä Nathɛr gua̱a̱ ɛ mac yɔt thi̱n. Ci kɛn bä kä Nathɛr ɛ ba dholi ti kɔn ben rith kiɛw lo̱k kɛn ɛ dualkɛ. Kä kɛ dee piny ciëëni nu gat mal ca ca kɛ bi nɛ te nɛy rɔ dhɔriɛn, te nɛy rɔ dhɔriɛn. Ba wä luni di ba kum la kɔn cieŋa. Ɛnɔmɔ dee ra thuk kä kɔn kä ca lar bi na käny. Min tɛɛr kɔn ŋu solution tɛɛr kɔn nɛ tɛɛr kɔn ɣöö banɛ kumɛ thöl pɛ gɛr ciɛ tɛɛr kɔn ɣöö lo̱k kɔn rɔ päth nɔlɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr ja̱ rɛy dhɔaar. Gat nyiet ɛn ca̱ŋ ŋa̱c ɣöö gat ja̱ ŋa̱c ɣöö tekɛ duɔ̱ɔ̱r pan kä jɛ. La naath kɛ nhiam ɛmɛ cä wä thi̱n. Kua wä jɛ cikɛ kuëth ket gua̱ŋ aŋu ŋa̱c wur yɔl i̱ gɔɔ yɔl aŋu cɛ ben aŋu ŋu cukɛ kuëth. Yɛ wur jɛ ga̱rɛ ɛn mɛ lat ɛmɛ lɛ ŋu yɛ ku jiɔ yɛn kɛ yɛn ɛ te ŋa̱c i̱ mac mɛ yɔl kä yɛ. Yɛn ti kuɛ ruac ti yɛn ti diaal ti. Ɛŋa ci yiëë ci mac mɛ yɔt tɛ guäk ko̱r mi yiëë na rɔ thi̱n. Ɛ ci ruac ni yɛn kɛ thukun yɛ thamak. Gatwec Duel, ɣöö Riek Machar mi bi exist today is Riek, is Gatwec Duel. Ɛŋu jiäk kä Gatwec Duel? Cɛ ruac kɛ yɛ bä, cɛ lɛ ni ciöl ni kä jɛn Clubhouse dun, cɛ lɛ ruac kɛ yɛ bä, yɛ lɛ jɛ wun ni ram lar jɛ Riek, nɔ Riek, Riek Machar wun ni Stephen. Ɛmɛ kuɛ lɔ go̱o̱r jɛ, kä go̱o̱r nɛɛkɛ. Palɛ nɛɛk kiɛɛr in kua kuäär ca kuäär wun lɛ yɛn. Ɛŋu? Kɛn ɛ tɔ ma kɛn kɛ terrorist. Wä kɛn mɛ put kɛ kä Jubɛ. Ɛŋu mɛ kä yut te guɔ kua̱riɛn? Kulɛ puɔt kuat ti jiël ɛ bi lat kɛn wäär dhim. Kä mɛ barkɛ rɔ mɔ liɛŋä bi lɔk rɔ bi nyɔn näk kärɔ. Mɛ liɛŋä yɛ tɛ ba ŋɔaŋ lɛl ɔ kɔn ti ri a koc jɛ rɔl mɛ ran jɛ Riek Machar ɔ ŋu wa kɔ tiey ɔ ɛ dual na. Ɛ kɛn ti jɛ tɛrɛ kuri, ɛ kɛn ti jɛ tɛrɛ kuri ɛn a wuluny kɛn ɛ wur mi cɔl i̱ kɛn ɛ wur yal i̱ ma bothɔl. Te bɛ kul wä nɛl kɛ mi cɔal ŋu, bɛ kul wä, mëë ca wä wä na kä Paloc. Cua kul wä jiɔ China, cua kul kam ci ni kɔn. Cuɛ ba na, ba ŋɔaŋ mi cua rath de, cuɛ päl wä bɛ kam rat diɛn bɛ kam wi̱i̱ kɔn, cuɛ kam ba ŋɔaŋ ku ba ŋɔaŋ nɛmɛ. Kuɛ kul ŋual bi nyɔk kɔk wä yɛ thi yio̱w. Ci kä ba wen ɛnɛ i̱ jɛn i̱ bɛ Jinub bɛ gɛr, bɛ kul kɛ di Riek Machar. Bɛ gɛr ka gan man. Cɛ lɔw bi jiɛ la kɛ useless ni. Ci te ma ŋa̱c kɛ kɛn. La pek wä yak jiön ɛ ba wä bar ni. Ɛnɛ mɛ, ŋäni ɛn a yieth, mi cɛ, ɛn a yieth a wan. Mi ca mɔ wä nɛnɛ ɣee ja̱ŋ a kulɔ. Kuan yieth, yieth nɛ. Ɛ jɛn mɔ, ba bɛc ri jɛ, ɛn mi nanɛ ruac kɛ ri cieŋ kä Walgak. Tha̱a̱ŋ a ci na mi̱er, ala thil ram ba nyɔn näk kɛ ɣɔaa. Kɛ ɣöö ko̱r Riek Machar ɛmɛ, näk ni na nyuan. Kɛ ɣöö Riek Machar wur mi la pel rɛy tɛkɛdɛ. All the time, all the time. Wur mi lät duɔ̱ɔ̱r, one time mi ci pel, second time ci bi go̱r bi pel. Ni ɛmɛ kuan te yɛ rɛy kɔn, ni private kamdu kärɔadu, ji̱n ŋak kärɔadu. Ji̱n mi pel rɛy tëëkädu bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ tuɔɔk kä bi wä pel thi̱n. Kä bi pel two time ciɛ three time, but ci ji̱n ɛ wut rɛy tëëkädu. Lany kɛ ji̱ ciek mi la kɔwdun ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ni ɛ ciek mi nanɛ la, mi ci wut ɛ pɛl. Iŋän ɛ lo̱o̱ ji̱, kä mëëdan ci wut ruac inhakä ji̱. Ɛ cɛ rɔ wä ka̱m wut. Ɛ ca ruet. Bɛ rɔ dhil kuɔ̱k wut kɛ ɣöö mëëdan ci wut jiɔn ɛnɛ bä ruet. Bɛ dhil kuɔ̱k jɛ la ɣöö bɛ nhɔ ciɛ bɛ lo̱. Bɛ dhil kuɔ̱k bɛ nhɔ. Lo̱ jɛ ciɛ nhɔ jɛ wut ɛmɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ wut puɔ̱nydɛ. Ri kɛ ɣöö nɛnɛ mi ci gat guur cɛ i̱ dɛp. Ɛ cɛ lar biar nä rɔɔdun. Yɛn ɛ jɛ. Ci bi luuth ni ji̱n ciaŋ, ci bi pel ni ji̱n ciaŋ. 1991 mi tuɔɔk jɛ ciaŋ ŋar mëëdan. 2013 cɛ derɛ bi guiy ɣöö ciaŋ ŋar. 1991 mi yɛ guiy ciaŋ ŋar mëëdan ni ɛ jiök. Ci nɛy rɛɛ kɔn kuiliw cɛ kɛ car. Okay. 2013 derɛ bɛ jiök ɣöö nɛnɛ ciɛ jiök. Ci na kuiliw. Ca kɛ nä mä gaat, ca kɛ rɛt män män, ca kɛ rɛt mä gaat ji̱diɛn. Ram mi näk kä mä gaatku, gaat ganku. Kä näk kɛ kɛ, ca mänkun päl, ca gaatkun päl, ca nyiekun päl. Deri yɛ guiy kɛ jiök, deri a wi̱i̱ ruac ŋäc nyin lec ku ciɛ nyam mi kaw. Mi dul tok kiɛndɛ. Wa duɔ̱ɔ̱dɛ, comrade Kueth Well. What do you mean we don't understand? 1991. Let me bring you. What we don't understand, can you come and tell us? Lo̱ŋ ca understand kur ya tuɔnɛ 1991. 1991 ŋa mëë yiëë Riek Machar. Ca lar yɛ declare yɛ Salva cɛ Riek Machar, cɛ Gäräŋ cɛ ga. Ca kur ci na li̱w thi̱n. Ŋän ca näärä kä näk thi̱n kur 1991. Ɛ? Ɛŋa mi ka ran näk kur 1991? Kɛnɛ dial tuŋ ni ci duɔth ŋän wi̱i̱ kɔn, ci duɔth ŋän wi̱i̱ kɔn, ci duɔth ŋän puɔ̱ny ŋän wurɛ mɛ. Cɛ Gäräŋ bɛ wuc ɛ bɛ cop wi̱i̱ kɔn mɛ go̱o̱rɛ ka Gäräŋ. Mɛ la ka yɛ ŋän wurɛ mɛ ci duɔth ŋän wi̱i̱ kɔn nyɛ cieŋ gat kɔ dial, cieŋ buɔ̱m buɔ̱m kɔ dial, cieŋ nyalɛm ni thuɔ̱k dial i̱ kɛ li̱w thi̱n. Ti cakɛ bi nyɔk jiäk. Luŋ ba understand kä ko̱r ca mac de yɔl a yiëth ni na. Ca na näk kɛ 1991. Cɛ to ci na yiëth. Understanding nɛn ba go̱r ca na bi nyɔk näk 2013 kɛ duundɛ. Na understanding ni diɛ la ran kac kac ɔ kan understand. Understand luŋ na kɛmɔ. Mal ca lat ca warɛgak ni kɛ diaal a thany. Bi na gɔaa ca wä dek wandiɛn. Tämɛ ca yiɛn ni jɛ. Understanding la ran wee luŋ kɔ understand ɔ. Ɛ kɛn di gɔ̱a̱r kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ kɛ ti go̱o̱ri la ji̱n ji̱ raa. Okay. Ji̱ tɛ confusion mi a lɛr nɛ. Ɛ gat mɛ jɛn ni Mɛ nyieeny ni ɣa̱c ɣöö kɛnɛ kit guaŋ i̱ ŋu ku gen cip ku yɛ involve, gen cip ku involve ɛn wut rɔɔd puɔ̱c. Ɛ jɛn a go̱r, jɛn go̱r wä ba na confuse kɛ jɛ mɛ. Ya, thilɛ ket guaŋ mi ci, thilɛ ket guaŋ mi ci kumɛ wä jiɔp ɛ boni naath. Dhɔr nan tëëkɛ ji̱kɛ. Dhɔr nan tëëkɛ ji̱kɛ. Di ba bi nan ŋa̱ckɛ jɛ gaŋ ni gaat cieŋ jaak. Gaat cieŋ jaak kɔn tekɛ kumɛ. Mi ŋa̱ckɛ jɛ ya di ba bi mi gaŋ gaat kiɛ naŋ kɛ jiöpɛ ba ŋu lɛl ɛ kɛn. Ma ba liɛl na ŋɔk ɛ kɛn. Yes. Ba kumɛ ba no̱o̱ŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö di ba mi naŋ ŋa̱ckɛ jɛ gaŋ gaat kiɛn. Mi ca naŋ kualɛ naŋ gua̱a̱m naŋ jɛ thi̱n kä ya ko̱r go̱o̱r ba ŋu lɛl kɛ ɣöö dhɔr tɛkɛ naath. Kɔn can da̱a̱r ro̱o̱dan ci tha̱a̱ŋ na wä kɛ jɛn ja̱ŋ tha̱a̱ŋ na ɣä Riek Machar. Tha̱a̱ŋ na ɣä Gatwec Duel, Gatwec Duel mɛ tɛɛr raar ɛ go̱o̱r ni ko̱r, go̱o̱r ni ko̱r gan te rɛy. Ɛ? Kual naŋ ɛ understanding ɛ mith. Ciɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ ket gua̱ŋ cɔl na ɣä. Mäni ɛ ket gua̱ŋ ba näbä ba bäärun bä bäkɛ kä kɛn diaal ci ram mi pälɛ ɛn wur jäŋä. Kɛ yɛn thilɛ mi yɛn liŋ ɛn rɔ jɛ ruacdɛ nɔ la wä ɛn area kɛɛliw, ɛn area wuror kɛɛliw nɛn kua gaŋ kɛ ji̱ kumɛ. Kɛ wee a ka̱m kumɛ. Yɛn ɛ ram mi käp jɛ gat ko̱r gat luaak mi ci ko̱r bi tuɔɔk rɛy wec kä ciɛ kɛn ma cɛ report cɛ thop. Ca nɛy ti kuan na tɔl ruac ɛ kɛn ma ca kä thop wee. Jɛpɛ mɛ guɛy kɛ mɛ i̱ ciɛ problem. Ɛni mi ram mi ken mi te ko̱r kɛ jɛpɛ mi ken mi yiëë kɛ jɛpɛ. Ɛni mi ram mi ken mi yiëë kɛ jɛpɛ kam kiɛ kɛ low. Ram mɔ cɛ bi ŋa̱c nɛnɛ tɛkɛ mi la tuɔɔk. Di ba bɛ mi nan mi tɛk gua̱a̱ nan. Ɛ jɛn ni ku la bum kä nɛy ti cɔal i̱ ciɛ kä Pieri. Ɛ jɛn la, ɛ jɛn ni gaŋ gaatkiɛn kɛ ɣöö ca mec ɛ la̱t ca bɛ nɛn kɛ mut dee di̱t ɛ dan ɛ ca nööŋ ɛ jäpɛ. Mut dee di̱t ɛ ca nööŋ ɛ ya design i̱ bia yuay, bia mut Pieri bia control, bia mut di̱t wä control, bia mi la cɔal i̱ la dhɔr cieŋ päl ker mɛ motor bia nyɔk control. Bi kumɛ kulɛ ben thi̱n. Kɛ ɣöö kualɛ yuuth ni dee yi cɔal i̱ dee jäpɛ. Bi ba kulɛ control ɛ kumɛ mɛ a ŋa̱c ca wi̱i̱ diaal käp. Ɛn nɔmɔ di ba bɛ mɛ yɛ la̱t cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Cɛ Salva nyɔk juɔc jɔk kɛ ɣöö ɛn dee jäpɛ ɛ Salva. Ɛ ɣöö yaw yaw ɛ Salva. Ba kä da̱a̱k di kä jɛn yaw yaw kɛ jɛn Salva kɛl. Ɛ täämɛ mi ca woc. Ca Salva ca nyɔk moc kɛ bom ɛ yuay ba puɔ̱nydɛ ba käp ba control ɛ Salva Kiir. Mi wa control ɛ Salva Kiir kä naath wa̱a̱dɛn ca control ɛ ca joc ni ja̱ŋ. Ca joc ni ja̱ŋ kä wa̱a̱dɛ kɛn. Wa go̱r di ba bɛ mi kula gaŋ, mi gaŋ na, mi gaŋ jäpɛ mi kula bɛ̈k buɔ̱n kä wur mi cɔal i̱ Salva Kiir. Gat maar ku thil kɛn ŋa̱t ku thil yɛn pa̱ny kɛn tɛn wi̱ni tɛn ɛn group tɔt nan wa na lɛl wär kɛn bä thil kɛ dee ja wi̱ni te ram a ciëndiɛn. Bɛ protection wala wɛr. Kɛn ɛ dee ku ɛ tɛmɛ ɛn ciɛ liŋ ɛ thiani ɣöö ca ram wä nyɔn näk kä motor kɛn. Kɛ ɣöö ca raan yɛn wä nä ɛ gua̱a̱ wa kɛn wa mac lor yi wä yieen a Pieri. Ca raan yɛn wä nä kɛn ji̱ ket gua̱ŋ ya ji̱ ket gua̱ŋ joc kɛn. Ala ɣöö ca raan yɛn jiɛn ɛ tɛmɛ ca raan nyɔ jiɛm nan cikɛ jiɛn ci wä motor. I̱ tɛɛkɛ ji̱ ket gua̱ŋ rɛ thi̱n ca raan wä nä. Ɛ tɛmɛ kuɛl ɛ guiy kuɛl ɛ ciek ko̱r kumɛ yiëë kuɛl ɛ ciek ɛ tɛɛr kɔn la yiëëth kɛ gaat la yɛn yiëëth yɛn cieŋa kɛ gaat guurkun. Ɛ jɛn ya yo̱o̱ juuc kɛ mɔ. Ɣöö ya wä ji̱ ma cikɛ kumɛ ma kɛ nyaŋgan. Täämɛ min dee lar ɛn in a yiëëth banɛ ku jiɛ Salva bɛ dhɔran bɛ kuany. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ ket gua̱ŋ lo̱k kɔn i̱ Salva li̱eŋdɛ. Ɛ jɛn lar yɛ kulɛ tëë kɛ ɣöö kɛl kɛ kumɛ tɔ kɛ ɣöö kɛn diaal ka nyuurɛ kä Jubɛ. Ɛ power ɛ ket ɛ power a i̱ ɣöö kɛɛliw cɛ wä kä Jubɛ ca kɛ yo̱o̱ lä kä luaak. Kɔn nɛy ti kɔn lo̱k kɔn ja̱ŋ tɛɛr ram mi ci wä kä Jubɛ mi ca wä yiɛn. Ma mi gat nyi maar lɔw jiɛ wä kɛ duar ɛn nɛy tin dee kä mi̱th di̱t kɛ dee ya pal mac dɛŋ ɛnan. Pal mac dɛŋ ɛnan mi dee na mi̱th di̱t. Pal mac dɛŋ ɛnan mi dee na mi̱th di̱t jɛn. Mi cɛ ku kän kä Jɔŋley ɛ thil ɣöö ko̱r ca nɛ kɔn ni kɔn ji̱ Jɔŋley. Ay ɣöö te kä Jubɛ, ay ɣöö te rɛy Jɔŋley. Derɛ wä kä Pangak cieŋ ɛ dan ɛ a ji̱ Pangak ca kɛ wä displace. Derɛ rol ay ɣöö derɛ wä mi cɛ dual kɛ ɣöö bɛ kä Nathɛr guamɛ. Kumɛ ca luny ni dam ni mɛ dan mɛ nɛn yɛ kä Gäräŋ a thia lel a puɔt ɛ yi̱t dit. Wɛɛ mi bɛ lɛ wä kä 92, kä 92, kä 92 bä, kä 92 bä dan lel ŋu. Ɛ ko̱r ɛ dee ŋu kɛ ci luɔnyɔ. Gua̱c ci ko̱r ɔm thi̱n la wee thi̱n. Thilɛ kɛn. Ay ɣöö nyuri ɛn a ti bɛy lɔ. Ma ci wä rɛ cieen ji̱ raan kɛl kɛ gat gua̱ni. Niɛŋ ko̱r tɛ̈r kɛ mɛ niɛŋ mɛ diŋ ɣän naŋ ci raan naŋ ni gat mani. Tekɛ dee mi la wa wee dee mɛnɛ. Gaŋar te ram kɛl kɛ ciɛ mani, ram kɛl kɛ ciɛ mani. Kä kɛn ɛ kumɛ ŋäth. Na dee na nä nɛ irɛ tey ni kɛn. Ko mi näk na, mi näk nɛ kɔn tɛm pany jiɛn ɛ kɔn raar kɔn ji̱ raar. Wurɛ nam tɛ garɛ kɔn, garɛ kɔn wanɛ pa̱nykiɛn. Garɛ kɔn wanɛ, garɛ kɔn wanɛ, garɛ kɔn wanɛ. Nin kɛ nyuurä ɛn ŋa̱cni ɣöö nɔŋ mi la lat kɛ kɛn lat kɛ ni ɣöö i̱ bi na i̱ bikɛ yiëth kɛ kiir kä waat kiɛ bi ba yuac yuan macɛ kɛn. Kual kui̱ ɣöö nin kɛ nyuurä kɛ ɣöö i̱ ba gat wec dua̱c macɛ kɛn. Täämɛ yɛ kulɛ jɔɔny walɛ. Gua. Kä garɛ kɔn, garɛ kɔn te kɔn kɛn wanɛ pa̱ny. Ɛ kɛn nin kɛ nyuurä kɛ ɣöö ba gat wec nä di ba gat wec woc kɛ rɛy wec ba gat wec lɔc jakä jiäk bi gat wec li̱w bi gat wec ben guic kɛ casket. Kä ram mi nan kun a lɛ joc ca kulɛ joc yɛ ka̱n a joc ram mi nan ku kɔn lɛ joc jɔ wec kɔn diaal tääm ba kulɛ joc yɛ kä ci kɔn a joc. Nakä ko̱rɛ wen kä duŋ nakä ko̱rɛ dee kɛ yo̱o̱ thi̱n mi kɔn ji̱ ket guaŋ dee ci ca rɔ mat Kiir dee na Kiir ɣɔk ɔ dee yo̱o̱ nɛn nuɔ̱r diaal bä yan canɛ Kiir ɣɔr. Mëë dan kɔn kä läŋ jɔk Kiir ɛmɔ lɛ kɛ di wä ya rit nɛ mëë tekɛ kɛɛl kɛ Kiir. Ci na te riɛk ca na dua̱c mac ca yio̱w ja̱ jɔc na mac. Ɛmɛn mëë ci bɔk cieŋ kuäl wä wa namɛ cärɔ bi lot nyuɔ̱r a nyuurun. Ɛ jɛn ɛ kuäl wä gɔw kɛ ji̱ köpɛ. Ŋän mi nan cä ruac kɛ kɛn dhɔl mɔr ɛ tɔ̱ kä Walgak cä kɛ jiö yɛn. Yɛn bi nɛ yɛn ɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ te bäth ti guul. Bia nɛy guic ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti i̱ kä nɛy rɛɛ. Ɛ ɣöö thilɛ mi rɛ wi̱i̱da ba ya moc ɛ ɣɛ cia̱a̱ bia rɛ wä näk ɛ jɛ. Gari, ɛn a i̱ ɣöö ku tekɛ Walgak ɔ kɛ ɣöö car buɔl ɛ raan a i̱ ɣöö ɛ gua̱l lɛn car bul tuli ɛ kui̱ ŋa̱c gat nyaadun bɛ yɛn ka bal. Ɛ jɛn gua̱a̱k ɛ tɛ thi̱n tɛn kä di̱i̱ni mɛ cɛ ben ɛ täämɛ cɛ ben kɛ riɛk nan ci tuɔɔk dhɔra. Riɛk ɛ dan ɛ ca wur di̱t ɛ cɔal ɛ ruɔ̱n buɔl ɛ ca nä. Ɣöö ji̱ gua̱l jiöth ca rɔ cikɛ te accident cäŋ ɛ dan. Cɛ yuu ben kɛ ɣöö jɛ ruɔ̱n kulɛ di̱t ni jɛn ɛ ca yuu cɔl cɛ ben. Kɛ ɣöö ba bi na kulɛ bä ruac cäŋ. Ɛ car raan a i̱ ɣöö cä wä jiöm ɛnan yɛn kɛ ɣöö känɛ ruac car i̱ ruac inɛ kɛ ŋuɛ̈tni cä ruac ni ŋän kɛ kua̱r malicia ni tin kɔn in te rɛy rɛ̈ɛ̈r. Gari, ɛ tämɛ thilɛ ɣöö dee cɛ ca dhii Gat Macar i̱ wal kɛ yɛn kua la yuɔ̱th kɛ tɔ̱ la dee ni. Jɛn ci wä tuɔɔk ni mɛ ro̱l cieŋ jaw. Kä kɔn nɛy ti kɔn ɛ näk nɛy yɛ ɛ kɔn ji̱ America kɛ ji̱ Jubɛ. Kɛ ɣöö ba yɛ jiɔn ɛnɛ i̱ nyieth ɛ kä rɔɔdun kɛ ɣöö bi yio̱w kulɛ lät kä yio̱w thilɛ mi jek yɛn ɛ thi̱n. Ɛ täämɛ ɣa̱c ɣöö ku te Walgak la tɛkɛ bet jɛt mi la jiäk ɛn täämɛ i̱ ɣëë yäŋ a duɔ̱ɔ̱r i̱ jiäk ni ŋɔaarɛ inath. Okay. Kä Riek Machar mëë ciaŋ ɛ yɛ wä kä Jubɛ ŋäc yɛn ɛ wä tɛkɛ bet jɛt mi camɛ kɛ kui̱ pa̱a̱t mi cɔl ɛ ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö kɛn gaari diaal tin ku la leader ɛ ɣöö tekɛ kä Jubɛ tekɛ mëë ka̱n ni yɛn mëë dan tekɛ kɛ bet jɛt. Ɣän ciɛ liŋ ya, ɣän ciɛ liŋ ya thɔrbiɛl di tɛn. Ɣän ŋäc yɛ cakɛ naŋ. Ɣän mi yakɛ naŋ kä ɣän rian kɛn ɣän dee ko̱t tɛr kɛ kɛ nämɛ kɛn. Aiwan. Ca jɛ kɛ jiɔn ɛnɛ ɛ bet jɛt ɛmɔ. Ma ɛ bet jɛt mi la kam ŋa jɛ kɛ kui̱ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö ɛ party ɣa̱c ɣöö ca ko̱r. Ca kumɛ. Ɛ kumɛ la ran a biël a bɛ jɛn. Kumɛ dɛ mi cɛ yɛ biël a bɛ Gat Macar. Ɛ lo̱k ɣöö bɛ yɛ biël a bi yɛn nɛɛkɛ. Tin ku la dee ni. Kä yɛn ŋuɛ̈tni kɛ tin kɔn la yuuthɛ mi cä yɛ biël ap cä yɛ moc kɛ kuän. Raan mi la ma̱a̱ri kɛ jɛ ci wä moc ji̱ kuän i̱ ɣää. Okay, kä raan mi thilɛ kuän mi cam mi bia support di. Ɛŋäni nɛ nɛ mi dee lar yɛ. Yɛn thilɛ ko̱r mi nyɔk nak kɛ näk nɛy diaal ji̱ na pɛl. Mi tɛɛkɛ ram mi wä ben kɛ dɛy mäcni kɛ dɛy kɛ mäc. Bia wä thi̱n kɛ wä ja̱ŋ kɔn diaal luk kɔnɛ. But mi jɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ ni cua mi ca kuɛnɛ. Mac mi gaŋ ni yɛ gaat i̱ gaŋ gaatkun i̱ wa tɛɛr kualɛ naŋ ni wa yian piny kä motɔt ɛ la päk. Ciɛ wa naŋ kä Laŋken ɛ la päk. Kä ko̱r ɛn jal luk kä Nathɛr ya ji̱ Nathɛr ya kä joc. Ca ji̱ Nathɛr joc jɛn ja̱ŋ tekä wa̱a̱dɔ kɛnɛ Walgak kɛnɛ wa̱a̱dɔ wum kɛnɛ thok. Kä ja̱ŋ jɛ mɔn tekä yuay ɔ ɛn yuay. Ɛ jɛn kɛnɛ pieri kɛ mo̱di̱t ɛ wum kɛnɛ thok bä. Ɛ gul gɔaa ni Laŋken ɛ la ɣöö cä ja̱ŋ ni kä Makal ni thar yiër ɛ thɔŋ. Ɛ täämɛ ba yɛ wä jiɔk wiaa ko̱r. I̱ ɣee wä rɛy ci na liɛŋ ɣän. Ɔ kä mi cia liɛŋ bɛ kul ciɛ mi la kɔn a kuɛ go̱n nɛnɛ go̱n kɛ dɔaar. Kɛ ɣöö go̱n täämɛ kɛ nak rɔ̱diɛn tɔ kɔn moor. Bɛ kul a ciɛ mi la kɔn ka kuɛ ca wee kɛ tuɔɔk. Ba ma dee kul kɛn jɛ dee tuɔɔk nɔ jɛn jɛn. Ɛ jɛ ɛ riɛn. Mɛ ca yor. Mi cia liɛl yɛn mor ɣöö cia nhɔk ɣöö nɛnɛ thil mac mi yɔ̱tkɛ kɛ ɣöö ci na bi yiëëth kɛ baŋ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ jɛ mɛn mi bi na yiëëth dee yiëëth na ja̱ŋ ci na bi yiëëth ja̱ŋ mi wee bä raar bi na yiëëth kɛ jɛ cu wee bi na yiëëth kä rɔɔdiɛn ɛ ci rɛy bi wä thi̱n kɔn mor cakɛ jiök ɛ a jɛn. A jɛn kueth la kɔn a kueth go̱n kɛ dɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö di bapɛ nɔmɔ mi gaŋni gaatkiɛn. Kä luk ba yɛ mi jiɔk ɛ jɛ yɔt mac kä Pieri kä gat dhɔaar. Ɛ mi go̱o̱ri jɛ mi ca wä jiɔk dholi ka bal i̱ di bapɛ a naŋkɛ ɛ mi go̱o̱ri jɛ. Ɛ jɛn dɔɔr go̱n la kɔn a kuɛthkɛ. Kɛ ɣöö na cikɛ bi dual kɛ ja̱ŋ i̱ kua nen rɔɔdiɛn kɛ rɔɔdiɛn dee wä guëël kɛ dämuɔɔr. Ket gua̱a̱ŋ ɛmɛ cakɛ jiɔk ŋä raan ket gua̱a̱ŋ yɛn kɛ yɛn ji̱ IO. Ŋa̱c ɛ wal gak kɛ yɛn ji̱ IO yɛn diaal. But ɛn raan ket gua̱a̱ŋ but cɛ mɛ mobilize. Inɛ nɛ bia kɛ ket gua̱a̱ŋ. But ŋän cäŋ ɛnan ɛ bi nɛy tëëk ɛ kuak bä yɛ lar ɣöö nɛnɛ ci kuak cikɛ ben. Kɛ ɣöö nɛnɛ mi raan gɔ̱a̱n ɣöö wi̱i̱ kä mi jiäk i̱ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. But a i̱ ɣöö bia support kɛ tetkun bi raan gaat kɛ ba̱ny piny ba gaat kɛ lo̱o̱ naŋ ɛ jäpɛ bi wä li̱w kä thilɛ benefit mi jiäk. Lia̱a̱ ɛ kuan li̱w ni ɛ 2013 män täämɛ. Ɛŋu cia jiäk kä a kä kumɛ mɛ raan ɛ ci na wä thi̱n. Cä kɛ jiök wuni lia̱a̱ baŋä ciɛ mi gɔaa. Gɔaa ni ɣöö mi wä kuak wä ben. Riek Machar thilɛ mec ti go̱o̱rɛ no̱o̱ŋ ɛna. Riek Machar ciɛ ciɛ mi pay tuɔɔk walɛ. Ciɛ tuɔɔk ni 1991 kɔn gaat kɔn bɔl ruacdi kɔn gaat ti tiani mɛ dan te ci kɔn lɛl a dit ti ci wi̱cdan coɔrɛ dä. Gaat kɔn ɛ kɛn kuli yiëëth kɛ na rɔ. A ram mi te la tuɔɔk duɔɔrɛ bɛ luuth rɛy tëëkädɛ. Ni ɛmɛ la kɔn yiëëth kɛ jäpɛ mi yɛ kɔn joc rul a luɔc kɛ yɛ thi̱n ko̱r ɛmɔ ba dhil joc. Gaari raan gaari deri yiëëth kɛ wut. Kɛ wut mi tekä power kɛɛl kɛ jɛ kä ba jɛ juɔc kɛ every time. Ɛŋu li̱w kɔn kɛ ruaŋɔ ɛ täämɛ yɛn. Tëë ga̱a̱c ma nyuunɛ dan ɛ jɛn ci ben ɛ täämɛ. Tëë ga̱a̱c ma nyuunɛ dan ɛ jɛn ci ben. Ko̱mɛ dan ɛ ruac kɔn kɔn ciëny ɛ biɛl ga̱a̱ri ɛ wuni ga̱a̱c ma nyuunɛ mɛ thilɛ kuɔth ayo. Bi ga̱a̱c ma nyuunɛ mär. Cäŋ ɛ yɛn a ku wär tɛŋ i̱ wɛɛk i̱ no̱o̱r buɔɔr ɛ yɛn a kunä. Ci na li̱ŋ. Mëë ci kɔn ku wur ɣöö thuk kɔn mo̱o̱r kärɔ̱dan. Kɛ ɣöö go̱n cikɛ mi̱er ci go̱n wee wur ɛmɛ wur la guiy na li̱kɛ. Thilɛ mi lär na thilɛ ma yikɛ duel, yikɛ duel ŋi̱i̱c yikɛ duel wa yianä. Wee ma cam. Ta wee wun wur ɛmɛ. Wä lo, wä lo. Yal in ta guëër kɛ ɣöö duɔl ɛ duɔl kɛ wi̱i̱ dɛɛŋ ta̱thi̱n. Ci nɛy tuut rial wur mi yɔl i̱ rɛl dhiet ci nɛy naŋ. Ko ɛn a jiök thil ɣöö tut diaal kä no̱o̱ŋ rɛy. Ɛ kä no̱o̱ŋ wi̱i̱ da̱a̱ŋ bakɛ ben nä. Ba kɔ kul tut. Kuoth dee mi tɔt a no̱o̱ŋ ba bɛ bo̱th yi̱kä. Ɛ la dɔp ni nyin ŋun da̱a̱ŋ dee kɔn. Ci na kiɛ kiɛ in di̱i̱t kiɛ diaal ni la ki̱t. Guiy in a tit thilɛ mi laarɛ ciɛ yɔ̱ŋ ciɛ Kuoth la wee wi̱i̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱r guiy in a tit inɔnɔ. Män mëë ci da̱k guëër rɔ̱ jiɛ ci da̱k guëër wek kɛ yɛn lɔ wä ti. Ciɛ nyɛ biɛl lä ɣöth ɛ wiaa kiɛɛr gua̱a̱r duany ala yɛn ɛ ɣöth thi̱n wut ɛmɛ thilɛ mi jäl jɛ gaa bal ɛ wiaa tuɔc ma ka lun la wiaa thi̱n. Ciɛ jaak ɛ wiaa tuɔc ni kun. Wut ɛmɛ thil duɔ̱ɔ̱r kän mo̱o̱r ɛ liŋ. Cu gaa bal pa̱k kän kɛ ɣöth. Cu ciɛ jaak. Cua ɣöth ni kɛn tuɔc ni kɛn cu gaa bal ɣöth tuɔc ni kɛn cu ciɛ nyɛ biɛl rɔ pur. Kap kä mä duany ni uncle. La lith muɔɔr. I know, I know, ya liŋ wurɛ, ya liŋ. La lith muɔɔr mi di̱t kä ɣɔth la ɣöö kap iɛ kä rɔ thil kɛ ɣöö ci na ril. Tɛkɛ wut, tɛkɛ wut mi jɛ la kɛ tap ga̱a̱c ma nyuɔ̱ŋ ni bɛy bi rɔ pɛny indu. Kar maar mɛ ci nɛy ku ɣöth kɔn ciɛ nyɛ biɛl. Cuɔp dak kä mɛ la cual ŋa̱a̱c ɛnan kɛn mɛ cual nyan ŋi̱i̱c. Ŋi̱i̱c, kar ma cuɛ yɔt kɛ yɔ nyaŋ la ɣöö wɛn kä jɛ bɛ pic. Cu nɛy cu tha̱a̱n ɛ yɛ cɛr kɛ car. Cu tha̱a̱n a la wä ciɛ pul bot cua ŋuɔk kä mɛ la cual pul kä pul ji̱. Wek ku go̱r kɛ jɛ bɛ. Rol wa wun na jɛ bɛ yɛ ŋa̱c already wek kɛ dhɔrɛ kä. Cäŋ ni ram mi bi lɛ rɛ cieŋ. Li bɛ na kɛ puc koth nhiam cieŋ dhɔriɛn. Kar maar mëë inɛ cop kä pul mëë inɛ cop kä mɛ la cual kä jɔ yiër kac buɔy. Kar ma yuɛ ko̱ tok kɛ jäpɛ. La jäpɛ ca no̱ŋ ret bikɛ wä yiëëth ba juɔc jɔk. Cua dhiac yɛ jäpɛ yuɛ bä wä liŋ ni kä bä loc ni kä köpɛ. Kinɛ nɛn. Ruac nakä kɛ, ruac nakä kɛ ga̱a̱c ma nyuuni a gaari gaari nɛ mɛ wuni cia bi luäŋ. Liɛŋɛ jɛ. La jiö na nɛy ti ca ŋä lot tɔ ti jiö wä rɛy tuɔɔc kä wa gan tɔ bäkɛ moc kɛ mi bikɛ nä bäkɛ moc thul. Cäŋ ɛ dan ɛ wä thul wä puɔt tɛkɛ nya ko̱r nya tööny mi te wi̱i̱ ga̱a̱c mɛ ɛ ben jal kä nɛy wi̱i̱ kä wa gan mɛ yi thul ku rɔ puɔt gan ma gat kuël ɛ wi̱i̱ a ga̱a̱c ma nyuɔn a ŋä raan duŋ ŋä ni ben ŋän kɛ jal wärɛ ci wärɛ li̱w na tok. Thul mi waŋ ti. Ga nɛy cuan nuɔr ga dɔr tɛkɛ ga ja̱ŋ ga jɛn dhɔl kɔn gar. Cukun yal ga̱y ma nyuun gat ma cuɛ na destroy män mëë bɛ na bɛ. Mëë ci ɣɔk tɔt ɛ ci yiër ku mal ci Taban ku wä kɛ jɛ Taban nyam a luɔth a jiɔ ji̱n ga̱y ma nyuun ɛ. Bä loc ɛmɛ la gul loc ɛ piny kɛ yiër ji̱n bi li̱w kɛ nyi̱i̱th. Gat maar ɛ loc ni lɔɔkä bi wä tɔ̱ lɔɔkä wɛ wa jɔm bi loc ɣöth du mëë ji̱n wi̱i̱ thi̱n. Cɛ lo̱ ɛ jɛ ri̱th ɛ nɛ moc ɛ ko̱r kɛn Taban ɛ jɛ ni kɛ Taban cɛ ba yiëë. Cuɛ yiëë kɛ na yuɛ ji̱ köpɛ diaal in dhol lɔk köpɛ diaal yuɛ kɛ na. Kä lɔk yɛ kɔn kɛ wi̱i̱ ga̱y mac. Thuk nɛy diaal in thieth ma yiëë dhol yɛn kua yɛ kɛ thut in. Thok kɛ wuni buɔ̱m buɔ̱m diaal kä jɔak jɔak yɛ kɛ na kɛ ɣöö cikɛ dhol jɔak jɔak diaal buɔ̱m buɔ̱m ci wi̱i̱ ga̱y mac nyuɔ̱n. Kɛ ŋa̱r diaal nath kɛ wäl nath kɛ wur ya na wi̱i̱dɛ. Kɛ wäl tut wa wuni nath wur ya lɛ. Nath tut wa wuni nath kɛ wur ya na wi̱i̱dɛ. Kɛ ŋa̱r kɛ buɔ̱m buɔ̱m lɔk diaal. Kuɛ bi ca kɛ ŋa̱n. Mëë yɛ bi tuɔɔk wä nɛnɛ ci ko̱r yɛ bi tuɔɔk. Ala wä nɛnɛ mëë ca ku däm mëë kuɛ naan ni ciɛ kɛ bi däm ɛ köpɛ duel wal köpɛ naan yɛ tiath cɛ la mar ti a la̱t kä köpɛ yɛ kɛ däk in diaal. Köpɛ mi naan mi yi wä nɛn jɛ kɛ 2000 wä rɛ ca la̱t län mi ken nɛn Taban nyam a luaak. Ko̱ dee yal yɛ cuɛ nom ni Taban ni i̱ köpɛ nɔmɔ kɛ tha bi däk run bi lɛn thi̱n. Cu Taban wä niɛn kä Dɛŋ Jɔk kä cuɛ lɛn thi̱n pi cua däk kɛn. Ɛ kɛn dholi ja̱ ja̱ kärɔ ɛ la kɔn ciɛ nyɛ biɛl. Cäŋ ɛ kua̱r tuɔ̱c ni̱n bɛ kuɛn na näk ɛ tɔt bɛ ben bɛ na bɛ ciöör a duëël bɛ raan bar. La cɔl te muɔɔr ji̱ bɛ i̱ bɛ bar. Mëë ci lɔc na wä jiääk mëë kua ka̱m mut kɛ thom mëë ya ko̱dä. Ɛ jɛn ɛ näk ɛ kɛ wäl kɔɔrɛ ɛ jɛn ɛ näk ɛ tut wa wu kɔɔrɛ. Yɛn kun dɛŋ ɛ jɛn ɛ ci nyan. Yɛn kun dɛŋ wer ɛ bar yɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ tum. Yɔ̱ɔ̱n jɛ lath. Mäni mëëdan ɛ a rɔw bar cua kɛ cua tha̱a̱ŋ yɛn cua jäpɛ kuël guiy ga̱y ma nyuɔ̱ɔ̱ny ɛ to̱c bup ɛnɛ. Kɛ kɔn ŋa̱t biet ci nɛy wä ci ŋa̱t biet cikɛ wä. Wur yal cu yel biet cɛ wä. Gaat ma diaal tekɛ ko̱o̱r kɛ ga̱y ma nyuɔ̱ɔ̱ni. Ciɛ jɛn waŋ i̱ jɛ gat nya guer i̱ gat nya guer wä ga̱y. Ga̱y. Ci gat nya guer wä ga̱y ma nyuɔ̱ɔ̱nä ɛ kɔn ban waŋ kɛ juay i̱ jɔm cɛ nɔmɔ cɛ rɔ bi lot kɛ kɔn. Cuɔ rac wä nak jɛ kɛn cu la gaŋ ni kɛn in dholi. Dholi ji̱ mac wä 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 kɔn a. Kuël guiy in guamɔ uncle. Cɛ to̱o̱c bupä kɛ na kɛɛl bä na mär naath ɛ beni. Ala ɣöö ni gat mi yɔal i̱ gat ko̱o̱r kuɔn biet dee gat maar i̱ gat ko̱o̱r kuɔn tekɛ thi̱n gat tuɔɔc tui̱ yel bietni. Kä dhɔl dhɔaar a tëë yio̱w wi̱i̱ ga̱c rɛy anaŋ gat biet ci wä. Ɛn jɛn ɛmɔ mëë yi wä gat ma yi na to̱o̱c ɛ kɛn i̱ ci nɛy to̱o̱c i̱ bɛ na mär. Ba bä jath ni jiökiɛn kɛ bi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c yɛ. Thɛr a mär. Cua yio̱w ni cua kɛ wäl ni gäkädɛ cua tuur wa wuur cua wä ni jɛn ni wɛ gat kap cua wä cop cua ni. Cu yieen kundɛ kua̱r ma lec cien dee ji̱ wä cu yieen cuɛ leny. Cuɛ dan ɛ Katum mëë kuakä juɔ̱ɔ̱c nɛy kä ci na pua̱th nhiam cieŋ nan. Kuakä lɛ dua̱c mac ɛ lɔw diaal ya ku juɔ̱ɔ̱c kä köpɛ kuakä lɛ juɔ̱ɔ̱c lɔw ca ti̱i̱ naŋ ɛ näär ɛ naŋ ɛ kɛ kɛ jäpɛ. Mëë yi jäpɛ ni kɛ ɣöö lip jäpɛ ni kɛ bä wi̱cdɛ mi mëë ci wä nyuur kɛ jäpɛ ni. Cu när rɔ wä pur yɛ jäpɛ ni wä yiath kɛ mut. Ëë ciɛ gat ji̱ ma. Ɛ jäpɛ kɛ duundɛ. Ala wä wä nak mi ma raan rɔ män mëë yi jäpɛ ni kua̱r jäpɛ ni wä gat rɔ kapɛ mac cuɔ̱ŋ. Gat ni ciɛ gat nyimanɛ. Ɛ närɛ ciɛ gat nyiman närɛ. Ɔ. Amäni mëë ci jäpɛ cɛ jäpɛ ni lo̱ŋ cɛ kɛ jiök a kapɛ näk na cuɔ̱ŋ gat rɛ. Kä na mɛ wä kɛ mi bar kɛ rɔ kä kɔn nɛ. Ca kɛ thiec ca kɛ jiök ŋu. Mɛ wiaa mi wiaa rɔ bar kui̱da mɛ kä cia na näk kä nak kɛ yɛ. Ca wee kɔn ni thuɔ̱k nɛ kɛ köpɛ. Ca kɛ naŋ ɛ jäpɛ ni ca kɛ naŋ ni kä bɛy buur ca kɛ wä moc kɛm ca kɛ luɔc UN. UN la jäpɛ ni lät kä UN. Kɛ nɛy to̱n täm ka kɛ jäpɛ. Ɛ? Ci ka jäpɛ ni män täämɛ kä kɔn. Kä nɛy rɔ. Ɛnɔmɔ kuay lɛ nööŋ kɛ ɣöö kɔn. Cɛ na lath kä Riek Machar mi ci dee mɛ win thuk naath kä thilɛ mi lɛlɛ. Ɛ jɛn the same guy ma nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛ lät ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɔn la kɔn baŋ ɛ support mi thilɛ mi banɛ wä jieth la ji̱ kɔn lia̱a̱ thi̱n. Ciɛ jɛn kul ciek ɛn ɛmɛ ɛ raan ca yiɛn ŋot ɛ mi näk naath rɔ raar kä ca raan yiɛn. Dee kɔn la ni plan ni ɣöö raan mi ca yiɛn ɛŋu banɛ lɛl ɔ. Tɛ̈ni ni ko̱r banɛ luny kɛ ko̱r. Dee lɛ wä mi lat ni ɣöö nɛnɛ ca wee. Kan ko̱r ban yɛ ko̱r ban yɛ wä luny kä ciɛ yiɛn kɔn ban yɛ wä luny kɛ ko̱r kä kɔn kɛ rɔ ma ban bi yɛ. Dee na rɛ kueny ji̱ ko̱r gɔw dee na ko̱r dee wä luny kɛ ko̱r. Mi wa wä lat ni ɛn nɛmɛ ba mi luny ba mi luny kä Jubɛ mi wan lat ni ɛn tiri. Ba ja̱ŋ ŋu bi yɛ kulɛ threat ɔ. Kä bɛ kɛ jakä bikɛ li̱w kä thi̱ji̱n bikɛ dɔ̱ŋ kä thi̱ji̱n kɛ ɣöö wec. Wa tämɛ mi guɔth yo̱o̱ buɔ̱m bikɛ ta̱ bikɛ tämɛ mi yo̱o̱ ŋuan bikɛ ŋuan na bɛ na kuɔm mi ci lɔrɛ. Kanɛ lɛ nä li̱w ɛ juey. Ci kɔn dee kulɛ man rɔɔdan dee ni yiëë kɛ jɛ mäni dɔ̱ŋ ci canɛ kɛ juey ba ɣä käp rak kɛ ko̱r. Ɛ? Ai ɣöö bɛ wä juɔcni ket gua̱a̱ŋ mi kukɛ la backbone, la ɣöö ɛ backbone kɛn da̱rä. Understanding bi na ŋot ci kɔr liŋ kɔr ɣɔdan. Ba kuuthni na, rat diɛn la wä kuuthni na, tɛ dueelɛ mi gɔaa kɛn dɔ̱ mi yɔt bä, kɛn dɔ̱ ko̱r mi yɔt. Puɔ̱ny da̱a̱ ko̱o̱r ɛ ti la ruac i̱ yɛrɛ moc kɛ penyni i̱ tɛɛkɛ mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r wan i̱ tɛɛkɛ mi cɔal i̱ ŋu diɔ̱k i̱ tɛɛkɛ ŋu nyinkun kɔn yɛn tha̱a̱ŋdun kän kɛn mɛ te ko̱o̱ri gua̱a̱th la na ran näk thi̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn, ŋa̱ckɛ, ŋa̱ckɛ lia̱a̱. Tha̱a̱ŋdun ci mɛ te ko̱o̱ri gua̱a̱th la wur ran näk thi̱n. Ɛ? Cia rɛ kul jɛn nɛy näk yɛn kɛn cieŋ. Näk yɛn gaat nɛy ti te dho̱ri kɛ rɔm a gaatkiɛn. Cɔɔkɔ mɛ ci ro̱l ku da̱k cikɛ lɛ pur kɛ bɛl i̱ ca wee te kumɛ mi görkɛ kumɛ bi na pɛl thi̱n i̱ ciaŋ gaari. Gaari nɔmɔ. Mi ca ku go̱r näk na rɔ na näk ja̱ŋ bɛl wä na wee peri. Kɔn kua̱r wä na näk kɛ wä can dual ko̱r wä luäk kɔn ka jiöw ka jiöw ya wä jo̱o̱c ca kɛ näk ca kɛ displace kä dual kɔn ŋit ca kɛ luäk kɛ ko̱r. Ji̱ kän ca rɔ mat bikɛ yiëë ca pal do̱r mi yɔl ka jiök ko̱r. Tämɛ ca lak lɛ pal ko̱r kui̱dan kui̱ mɔ. Tämɛ dee ɣa̱c ɣöö nanɛ te dee cieŋ dee rɔ mobilize wee jo̱o̱c ni lɔw ti kula lɔw ni kɛ kɛ kɛɛl. Kä dual lɛ kɛ ja̱ŋ tekɛ kä yuay kä dual lɛ ja̱ŋ tekɛ wa̱a̱t. Kuɛ la ko̱r niɛn ba wen kɛn gar kɔn. Kɔn nɛy ti ŋäc ko̱r ti la raan yiëë la ko̱ru la bumɛ ko̱ ya inɔŋ damɛ cieŋa. Ay ɣöö cieŋ bumɛ mi thilɛ damɛ mi dee ben somewhere. Derɛ mi win nɛy tëëkädɛ mi jo̱o̱c ni naath ɛ cɛ kulɛ geec ni naath jo̱o̱c ni naath. Bɛ mi win. Bɛ mi win. Cɛ mi win yɛn kuän nɛ ya kulɛ wä ga̱a̱ thokdiɛn cäŋ i̱. Kɛ ɣöö wi̱n ɣöö bi wä hotel ba i̱ ta̱y hotel ci wi̱n already ci kuän ku thuŋ jɛ. Kä kuän jɛ mɔn ya luɔc jɔw kɛ ya ɣä yɛn kua̱r a i̱ ɣöö bɛ lɛ te bet jɛn mi lɛ bɛ raat ɣä. Te bet jɛn mi lɛ bɛ raat kɛ ya ɣä wi̱i̱ yɛn kua̱r a i̱ ɣöö diaal te bet jɛn. Ka na ŋu cu na wi̱c yɛ lɛl nɛ la ga̱y ma nyuun la nɛ ga̱y ma nyuun te kɔn garɛ ŋu ci na. Yikɛ dɔr, yikɛ dɔr yɛ gat bɛ garɛ ɛ ci kɛt guaŋ yɛr lany kɛ gat dɛ rɔ ku lany kɛ gat dɛ. Wec yɔt kɛ mac thi̱n kä bɛ kiɛr. Wi̱i̱ yɛ dee wec dee yar dee ɛnɔ. Cɛ kɛ yɛrɛ bol mi a ben. Canɛ thil bom ala ɣöö kiɛr mi canɛ lɛ moc kɛ bom kuanɛ yiëë kä rɔ̱dan mi dualɛ ɣöö bɛ pek dan ŋa̱c. Bɛ ci ri ka̱ŋ ëëdan ɛ wa i̱ ci nyaŋ i̱ yɛ i̱ ci cel thok de nyaŋ ɛ i̱ cɛ ɛ thok de ŋam nyaŋ nɛnɛ i̱ thil ɛ lɛc rɛy lɔ̱ŋ dual nakä jɛ. Ɛ te mi a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ i̱ ci kɔn ɛ liŋ kuanɛ lɛ närɔ kä rɔ̱dan. Bɛ ku pɛr rɛydan te mɛ ma ya̱di̱t. Bɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö bɛ kɛ jo̱o̱c kä bɛ kɔn nyɔk jo̱o̱c kɔn ji̱ ket gua̱a̱k. Bɛ kɛ nɛ ca bɛ tɔk kɛ ɣöö ca bɛ rɛm ji̱ give up. Bɛ kɛ you control bɛ kɛ jiök ɛ yɛn nɛɛkɛ. Kɔn banɛ bot ni piny nɛnɛ lo̱k yɛn bot ɛ bia bot kä bia lar i̱ thok dun riɛm a car. Mi wä mac kä rum a nyaŋ i̱ kɛ thiak lɛl kɛ nɔ kɛn. Okay. Mi kɛn nɛnɛ guic kɛn nɛn tämɛ. Lo̱k kɛn ɣöö dee kɛ rɔ kulɛ mobilize kɛn ji̱ ket gua̱a̱ŋ kɛ ji̱ ay ɣöö dee wi̱i̱ wi̱i̱ kɛn mi kua damage cäŋ kua bä tɛt kun Nathɛr. Ɛ ca Nathɛr bä joc dee Paran Yuɔk Buny. Lo̱k kɛn nɛ kɔn ba kɔn bä ŋa̱ ro̱l buuthni ca gari wuni. Mɛm cäŋ ca ci tɛ mɛ bɔl a näk ci lɔcdan tɛth, bi jiɛn lɔc yɛn kɛn nɛ yɛ ti̱i̱t ɔ kac kɛ kac nɛ i̱ te nɛ i̱ kɔn ji̱ ay ɣöö ma kɛn kɛ terrorist. Ɣöö mi cikɛ terrorist wä wi̱c yɛn lɔcdɛ nɛ te dɔr kɛ kɛn. Cɛ gɔaa ŋän cɛ gɔaa bä wä lak kɛ bieni. Gɔaa lɔŋ. Ŋän bä cɛ gɔaa wä cɛ inɛn kä lany but cä dee ben mi nan bä. Gɔaa lɔŋ. Mi thuɔk la dee wä dee wɔɔri kɛ ɣöö rol bi na li̱w kä bi na ruac. Wa, wa, wa. Ɛ jɛ nɔmɔ bi na li̱w kä bi na ruac. Lakin rol ca bia yɔt kɛ mac jɛ nɛ iri ci te gua̱k ko̱r kɛ ɣöö mi näk kɔn. Ji̱ dhɔaar aŋot kɛ thuur ɛ kɔn la raar a kac la kac bɛ kɛ yɔt buɔm ba wä tɛɛk ni ɛmɛ nɛn jɛ. Kuakä direct ni ɛ kä kɔn ni tekä päk wäldi. I̱ yiëë kɛ nɛy wurɛ ɣän la ba wä kä ma pay ŋa̱a̱n ruac i̱ bä kɛ jiɔŋ ɣä yɛn wä mëë ca ŋa̱c wä cä jiɛn cä jiɛn kä kɛ kä Kitgua̱ŋ ɛ wä Kitgua̱ŋ cä ilɛ go̱r wä bä tɔrɔ nak kɛ na ŋa̱c ɛ kɛ la nak kɛ na. Cɛ wä bi kac wä lat kä run mɛ na wä ni run ba jiɛ wä ji̱n ma cä gɔaa. Lɛn ɛ lim ni bak dee mɛ ba lɛl ɛ kɛn cieŋ ja wä bi ku yiëë ru yɔɔ wɛ ba lɛn ɛ lɛ lip. Kɛ ɣöö tɛmɛ yikɛ jiɛɛn ca rɛ wä nyɔn nä kä motɔt. Kɛ ɣöö ri kumɛ ŋa̱c kɛ thar ɛ thilɛ cap thilɛ ay ɣöö ay ɣöö yɛ wä lueekni. Ɛ täämɛ mi ya ran wä nä bi gaat man bi gaat gua̱n bikɛ rɔk wä jiɛc. Bɛ rɔ riop kɛ riop ben dan ɛ kɔn ɛ yiëë kɛ thim. Mëë yiëë ma nyääl kɛ na kui̱ ɛmɛ kɔŋ ben piɛny kui̱ ɛmɛ ma lɔw ku laaŋ cuɛ lɛ ben ɛ bi riey. Ŋäc yiëë ɣɔn ɛn ɛ ci gɛn cip. But guɛy jɛ cɛn ruac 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 kɔn nɔŋ radio ni kä wal gak. Ram nak kä ram nak ram nak kä motor ran ŋa̱c ɣöö. Oh. Ciɛ ran ŋa̱t kä. Ran ŋa̱c ɣöö. Ran ŋa̱c ɣöö ciɛ jɛn kual wä näk pier mɔ. Ran ca ran näk ram näk pier ran ram kɛl nɔ. Ram kɛl kä ŋa̱ni. Kä ram kɛl kä kɛ. Kɛn ji̱ kɛn idarä wä nɛ kiɛn kɛn diaal. Ɔ kä ji̱ ket gua̱a̱ŋ kɛn nyak rɔ jiɛn tɔ waran nyɔn näk ɛ mɔtɔt kɛ ɣöö kɔn diŋ kä ruac ɛ pay liŋ kä wal. Ya wä di in bor in ci wä ji̱ ay wä joc kä mɔtɔt. Jɛn ci riat dam i̱ wä lat. Ɔ, okay. Kä ca jɛn kɔn diŋ kä mi cä liŋ ɛn dhol ma ya liŋ ba dhol dhɔara. Okay. Dhol dhɔara. Kä ŋa̱ da̱rɛ wä diaal kɛ dhol dhɔara. Ɛ kä nɔl wa ya nä dhol dhɔara. Bɛ ku jɔɔc kä ni kä ci dhiɛn jɔɔc. Okay, kä cɛ gɔaa ŋäni yɛ gɔaa uncle la. Gɔaa nɔŋ ŋän märɛ ya. Ɛ mi kuɔk mi ji̱ ji̱ thi̱n. Ɛ duny yɛ ŋän gar bä ku gäk. Ji̱ ram mi nhɔk wä ca ji̱ kɛt guaŋ juay ma lɔni dee ku lɔ rial kä. Rial wä ben bä kä lɛ bi loc. Kä lɛ ji̱ kɛt guaŋ kɔ kɛn jɛn cia nɛn mi nhɔk ni wä kɔn lɔ wä nan rɔ̱dan jɛn cia benefit ɔ let us do. Wä ci wi̱i̱ wel canɛ wel kɛ jɛ kɛ run di kɛ run dhiec. Kɛ run diaal ti la ruacnɛ ni mɛ ci gat wi̱i̱ gat duel cɛ step kanɛ wä cɛ bi wä rɛy kä Jubɛ. Bia cap ɛ cap banɛ rɔ bi nyɔk nyuur kɛ jɛ. Ba cap ɛ cap banɛ rɔ bi nyɔk nyuur kɛ jɛ. Mi ci ku jiɛn i̱ yɛn ɛ dua̱c na mac kɛ wä därä ɛ kuan wä lɔcdan. Ram ba ji̱ thiak gat gua̱n mɔ kuan jɛ wä guic. As long thilɛ wä di ɣa̱c ɣöö mi te thi̱n ma te ni cap thi̱n. Ram bi thiec capkiɛn ba ku guic ɛ capkiɛn. Ni tu nyam wa juɔc ti wa juɔc ti ciɛ lɔr jɔk thi̱n ruacdɛ. Luk tuɔm wa juɔc ba juɔc ɣän yuac dhɔriɛn ɛ ba juɔc ja̱a̱ni ciek ɛ juɔc a juɔc tut gölö kä ca juɔc wur cɔal i̱ ma yaŋ kɛ luaak ɣä. Ɔkɛ banɛ kuanɛ kɛ guic wä duniɛn a nyieth ɛ gari. Can a dee näk kɛ mun mi thit taŋ in wä na jan kä kɛl a ja̱ŋdɔ. Ɛn bä cuɔ̱ŋ nɔ. Ram nhɔk ja ciɛɛr, ram lo̱k ja pälɛ. Wä duŋ kan ya nyieth. Bye bye.